Sportland, Be First podcast. Tere päevast, kõik head ja tugevad. Mina olen Sandra Raju, tervitan teid siit imeilusa ilma ja vaatega Tallinna lauluväljakult, kus ei toimu praegu laulupidu, vaid toimub spordipidu ja meil on käimas Euroopa meistrivõistlused Discgolfis. Täiesti esmakordselt Eestis nii suur spordivõistlus ja just suur pidu nii spordile kui ka discgolfile. Ja kõik teie, kes te meid täna vaatate, saate siin meiega kaasa rääkida, kaasa mõelda. Meil on väga ägedad auhinnad teile kõigile, kes te kommenteerite, et kes on parim naine, Eesti naine tänase päeva lõpus. Kuna mehed hakkavad vaikselt juba lõpetama, parimad mehed on meid õige pea siin tooli peal ka ootamas, me saame nendega natuke juttu puhuda, aga tõesti, kes saab olema see parim Eesti naine tänasel päeval? Pange alla kommentaari enda pakkumised ja me paneme siis loosi üliägedad, sellised EM-stambi ja Kaidi Alsalu autogrammiga kettad ja 5 päeva passid ning ka ühe vipp. Wow, pääsme, nagu näete, siis Raju on majas, mitte ainult Sandra, aga ka täitsa tuul. Ja mitte ainult mina üksi pole siin, vaid et mul on kõrval ka Kalev Kruus, legendaarne spordilend. Jaa, tere, jah. Nii, Kalev Kruus küll, legendaarse kohta ma ei tea. Ei, mina tean küll, et sa oled legendaarne. Ma sellest ühe legendaarse küsimuse sulle pärast toon, aga me alustame tegelikult alati kõiki oma podcaste ühe siis esimeste mängu küsimusega. Ja sinu esimeste mängu küsimus on, et mis oli see esimene kord, kus sa tundsid enda üle mega suurt uhkust? See on lihtne. Nii? See on lihtne. Omal ajal tehti klasside vahelisi mingid spordipäevi. Ma ei mäleta, kas sa käisid rahvastepallivõistlused, koolidevahelised. Ja siis oli koolidevaheline mingi kerge jõustik oli ja ma hüppasin kaugust 3 meetrit ja 10 sentimeetrit. Hüppasin nagu võistluste sees esimest, ma ei mäleta, mis klass see oli, teine või midagi. Ja hüppasin nagu võistluste sees esimest korda üle 3 meetri. Ja see oli nagu ikkagi, ma mäletan väga täpselt, kui see oli nagu konkreetselt, ma tulin ära ja ütlesin, ma ikka lendasin. Mul oli nagu lennutunne, et ma lendasin. Ja 3-10. Ja ma mäletan, äkki ma ei jõudnud poodiumile sellega seal Kalini rajoonis või jõudsin äkki, seda ei mäleta, aga see polnudki tähtis, ma hüppasin 3 meetrit ära ja 10 senti peale ka veel. See oli kõva, ma mäletan, ma olin väga uhke. Kui sa mõtled mingi viimaste sportlike saavutuste peale, siis millele on uhke olla? Mul ei ole ju enam mingit saavutust. Kuule, mida sa ajad? Sa tegid suvel nüüd, paar nädalat tagasi tegid oma 4. täispika Ironmani. See on ikka väga kõva sõna. Ma ütlen, ta nagu võib-olla kõrvalt vaatajale siis nagu tundubki, et kunagi, kui ma seda tegema hakkasin, siis ma arvasin ka, et ma seda täispika ikkagi ei tee, eks. Ja siis ma tegin seal Otepääl ühte poolikut, olin seal jälle võimlesin oma jooksurajal seal oma jooksuliigutusi teha ja üks tüdruk, väike tüdruk, minu võistlus väike tüdruk, aga mingi naisterahvas jooksis must mööda, ütles, et tubli Kalev, et ma tegin eelmine nädal tegin täispika, et ma praegu teen pooliku peale sinna. Ma küsin, kuidas sa seda teed? Jookseb must mööda, ütleb, et kõik on peas kinni, et kõik on peas kinni. Ja eks ta nii vist ongi, et ega ma olen seda palju rääkinud, ma ju ei ole mingisugune trenni hunt, et ma teeks 50-60 tundi 6 trenni, ma ei tee seda, ma teen iga päev, katsun natuke ennast liigutada ja siis see Ironmani päev on see, kus ma võtan ennast kokku ja teen siis niisuguse pika spordipäeva, et ma jõuaks ajaga kunagi sinna 10 tunni juurde, 11 tunni juurde, see pole üldse mul eesmärk, ma ei tahagi, ma ei tee selle jaoks trenni ja ma ei hakkagi kunagi seda trenni tegema, mul pole seda aega. Aga see on lihtsalt selline pikk spordipäev, kulgemine ja kui see saab olema sellistes tingimustes, nagu oli nüüd viimane pühapäev, lihtsalt super, lihtsalt oivaline, et sa vaikselt kulged ja teed ja külm ei hakka ja vastik ei hakka ja väga mõnus, väga mõnus. Kuule, kas mõnus on ka praegu, et ma vaatan, sul on pöialdel on või nagu suurtel valvastel on mõnusad selline ilus sinine tuuning on peal, mis juhtus? Tulevad ära, jah. Mis juhtus, Kalev? Tulevad ära, ma tegin teist korda sellise rumala vea, et mul vaata tossudega tohib joosta teatud arvu kilomeetreid ja siis mul täpselt lõppesid ühel tossudel see kilomeeter ära, et pidin nagu uued tossud ostma ja kuna ma sattusin lihtsalt, siis ma hakkasin nagu midagi tegema, sest mulle ei sobinud. Ja ma vahetasin nagu tossumarki ja ma ei teadnud seda. Trenni olin teinud küll, aga ma ei läinud tutikatega peale nagu nüüd Ironmanile. Ma olin 6 aega nendega trenni teinud ja kõik nagu sujus, aga ilmselt see pikk maa või ma ei tea. Ühesõnaga kuidagi mõlemad varbaküüned lahkuvad varsti objektilt. Aga tegelikult see ei ole isegi nagu ainult, selle kohta ei saa öelda rookie mistake, sellepärast et need ilmaolustikud, sa ei tea kunagi, mis su kehaga toimub, mis su jalgadega toimub, et kuna
võib-olla ütlen seda lihtsalt lohutuseks endale, sest et ka olen mina oma varbaküüntest kunagi ilma jäänud ja sellepärast, et ostad liiga väiksed ja jalg lihtsalt hullult paisus võistluse ajal. Võib-olla, ma ei oska öelda, kas ta paisus või mis seal valesti oli, ma ei tea, aga seda, et nagu ei ole identset nagu triatloni. No seda ma saan küll öelda, ma olen nüüd teinud neid pikki 4 ja lühemaid olen ka vist jõudsin teha 3-4 tükki, ma ei pärast mäletagi. Pluss neid olümpia asju. Ühesugust triatlonit, et sul oleks nagu et sul on, sa tead, mis on, seda ei ole. Alati on mingi asi ja see selle alati nagu selliseks nagu ägedaks teebki, et selle ala. Et sa mõtled küll, et 3 ala ujud, sõidad ratast ja paned jooksu, on ju, aga tegelikult on, alati on mingi üllatus. Aga mis see sinu mõtteviis on seal rajal, sest et oleme ausad, see on ikka meeletu väljakutse. Sa ütled küll, et ma teen niisuguse pika spordipäeva, aga no sa pead ikka seal endaga väga olulisi vestlusi maha pidama. No ei pea. Ei pea või? Nüüd see aasta ei pidanud. See eelmine aasta, kui mul 2 korda rehv läks rattasõidu ajal ja oli see külm, tuul ja vihmeks, et hakkaski, sa jahtud maha. Ja see uuesti üles soojenemine, et sa saaks uuesti sisse. Mul esimene rehv läks seal 105. kilomeetril, teine siis kohe otsa 108. See kõik võttis aega enam-vähem tund aega, kuni see kõik nagu läbi sai. Ja uuesti, toitumine on kõik sassi läinud. Ja vaata, siis ma pidasin küll endaga neid vestlusi maha. Et kuna ma ise olen kunagi sellise napaka lause öelnud, et triatlonit ei katkestata, on ju, ja siis see kuidagi käib muga nüüd kaasas. Ja võib-olla ma oleks siis pooleli ikkagi jätnud, sest mul oli tõesti halb olla. Ja mul oli selle jooksuraja peal, no ma ei jooksnudki, ma lihtsalt olin seal nagu, jalutasin kuidagi ja tegin seal midagi, eks. Aga ma ikkagi ei katkestanud ja tagantjärgi ma olen muidugi rõõmus, et ma ei katkestanud, et tegelikult on ka see tehtud, et ma täna ei kujuta ette, et mis saaks minna hullemini, kui see eelmine aasta läks, aga kindlasti saab, nii et oleme valmis. Kuule, aga sina oled ju oma saba ja sulgedega lihtsalt spordi sees olnud juba aastaid ja sinu põhitöö on tegelikult, ma ei tea, kas sa oled ajakirjanik või spordikommentaator, kuidas sa ennast rohkem võtad? No eks ma olen kõiki natukene, et siis ei saa ühe ametiga, ei saa leiba lauale, et siis tuleb hästi palju teha erinevaid otsi ja igal poole öelda jah, et nagu mulle meeldib alati Anne Veski, kui ütleb, et talle jubedalt meeldib, kui telefon heliseb, et siis äkki pakutakse tööd. Anne Veski peab sellise asja peale mõtlema, mis mina siis tegema pean. Et ma ka kogu aeg hommikul nii kui ärkan hästi vara, et telefon võib-olla hakkab hästi vara helisema. Siiamaani pole väga palju helisenud, aga suures plaanis ikkagi ma olen valmis kogu aeg toru võtma. Kuule, äkki tasub nagu mitu telefoni võtta, siis on nagu suurem chance. Ma räägin ikkagi, et isegi see üks praegu ei ole piisavalt veel nagu töös, aga põhimõtteliselt ma pean palju asju tegema ja nii ongi. Kuule, aga kui sa kujutaks ette, et see töö, mida sa teed, see spordikommentaatorlus, need saated, kõik, kui sinu töö oleks sport, siis mis sport see oleks? Kui minu töö oleks sport, et kui ma peaks nagu olema nagu ise sportlane või? Ei, kui see näiteks see, mida sa praegu teed, ütleme nii, et näiteks siin, teeme seda selgemaks, minu põhitöö praegu on see, et ma teen podcast'e, ma teen päevajuhtimisi, mul on üks väike ettevõte, kellega me teeme koolitusi, need on palju asju, ma palju nagu rööprähklemist, ma kujutan, et see on nagu veits nagu 10 võistlus, et sa pead igat asja natuke oskama. Või näiteks, ma ei tea, kohati mulle tundub, et see on triatlon, kuna mul on 3 erinevat asja, siis ühed asjad saad nagu kiiresti ära tehtud, teised asjad on nagu venivad. Ma ei oska seda võrdlust tuua, et olla väga originaalne. Ma ei tea, ütleme, et ongi siis triatlon on 3 ala, aga mul on igast muid asju ka veel, et kõige vähem mulle meeldib selline nagu kontoritöö, mida sa pead tegema, kui spordikanalis on palju kommentaatoreid ja nende nädalakavad ja nende kuutasud ja kõik see on nagu vastik, ja see kuu läheb nii kuradi kiiresti, et jälle on vaja teha neid aruandeid ja jälle on vaja teha. See on kõige nagu nõmedam. Aga kui mu töö oleks sport, mis ta oleks? Siis ta olekski mingi mitme võistlus, moodne 5 võistlus. Nii, ja mis su kõige tugevam ala oleks? Kõige tugevam ala? Hobusega sõidetakse ka ikka veel, on see? Vist on, jah. No ma ei tea, ainukene, mida ma sealt salast teinud on ujumine, et siis ma ujuks võib-olla. Aga kui sa praegu võtad nagu oma tööd, et millest sa tunned, et sa oled kõige tugevam? Kas need on need võistluste kommenteerimine, on see need saated? Mida sa ise kõige rohkem naudid? Ma küsin hoopis niimoodi siis. Mulle meeldivad hästi meeldivad need üks jutud, kui ma saan kellegiga teha, kes ise ka tahab nagu kaasa rääkida ja õnneks neid tegelikult on rohkem, kui ma olen arvanud, et kes ei tule nii sama juttu keerutama, vaid räägivad ka. Päris huvitav on endal ja see on nagu, seda nii palju on, seda muud kommenteerimised on nii palju tehtud juba, aga seda, et üks intervjuud ja ka nüüd
uut podcastid, mida me teeme seal korvpallis ja jalgpallis, et seda on nagu kuidagi vähem tehtud, et on alles 2-3 aastat, et sellest ei ole veel nagu nii-öelda küllastus tekkinud, on ju, et vahepeal paratamatult, kui sa teed mingi 150 ülekannet, spordiülekannet aastas, on ju, isegi rohkem oli vahepeal, ma arvutasin kokku, et siis kuskil sa paratamatult ei saa enam nagu nii 100-ga sees olla, et kuskilt midagi nagu läheb nagu rebeneb, eks, aga praegu on see koormus just minu arust hästi balansis, et ma võib-olla kommenteerin kohati vähem, kuna meilt võeti mingid asjad ära ka, mida ei saa kommenteerida, et sellepärast võib-olla olude sunnil. Aga et see kuidagi balanss on praegu parem, et on nagu kõik, on kommenteerimistööd, on seda nii-öelda intervjuu ja ajakirjaniku tööd, ma arvan, ei saa kurta. No kuule, aga ikkagi Eesti inimesed teavad sind kui legendaarse spordikommentaatorina ja ma mäletan, kui ma olin kunagi tantsuturu korvpallile ja siis mina mäletan, läikisin sellist lehekülge nagu Kalev Kruusi, issa, ma ei mäleta, kuidas see pealkiri on, Facebookis on see page, ühesõnaga sinu tsitaatide page, kas sa tead ikka, et see eksisteerib, on ju? Ei, seda enam küll eksisteerib. See töötab, seal on alles eelmisel aastal olid pandud veel mõned asjad üles. See oli küll, sellest on palju räägitud ja see oli hästi vahva, et asi tehti, aga iga asi elab oma elus ja ajas, et seda enam küll ei ole minu arust. See eksisteerib, seal on ligi 9000 jälgijat ja see enne midagi ikka aeg-ajalt postitatakse. By the way, kui keegi nüüd kuulabki seda asja seest veab, võtke see nüüd kätte ja hakake edasi tegema. Kus sul tulevad need asjad? Ma vahest kuulan sind ja mõtlen nagu, et ma ei tuleks isegi selle peale, et sellist kommentaari või võrdlust teha. Kust, Kalev? Ei, see ei ole nüüd. Kas sa harjutad? Tunnist üles? Ei harjuta või? No eks ma ei harjuta, aga kui ma midagi toon, meie ümber on elu nii palju igasugused naljakaid situatsioone on ju igapäevaselt, kas ma loen päris palju ajakirjandust, ma ikka loen palju ajakirjandust, et ma katsun ikkagi kõigega kursis olla ja eks siis sealt jääb midagi kõrva ja silma taha, et see on sellepärast. Ma käin palju keskmisest rohkem ilmselt teatris, kui võib-olla, Eesti inimene käib üldse palju teatris, aga ma käin ka päris palju ja võib-olla sealt siis midagi ja mulle meeldib tegelikult, mulle õudselt meeldib need jutusaated teiste omad ka, kes nagu teevad ja ma kuulan neid ja siis võib-olla selle pärast. Kuule, ma pean küsima, mis oli viimane siuke äge teatritükk, mida soovitaksid vaatama minna? Viimane äge teatritükk, mida ma soovitaks vaatama minna? Mida ma läheks kohe uuesti vaatama. No näiteks? Leetma Brothersist ma läheks kohe uuesti veel vaatama. Kohe läheks vaatama uuesti. Ja tegelikult meil oli see plaanis juba minna ka. Nüüd ma lähen järgmine nädal äkki, lähen seda Onu Bellat vaatama. Et kas see on, vist on nüüd see suvi ma ei jõudnudki. Nagu suveteatritesse ma ei ole väga jõudnudki see aasta. Eelmine aasta ma käisin Eesti matust vaatamas veel, siis kui ta veel oli vist viimaseid kordi, eks ole, kui legendaarne sass seal veel oli elus. See on suvetükid. Ma käisin Saaremaa ooperipäevadel, esimest korda, seda ma polnud käinud. Me käisime ooperipäevadel, sellel laupäeval, sellel gala etendusel. Eks ta on selline. Aga tore on käia, et vahva. Sa aru, ma lihtsalt istun siin praegu mõtlen, et ma poleks osanud arvata, et ma hakkan sinuga praegu rääkima teatrist siin. Elu on ikka põnev. Elu on põnev, jaa. Mulle näitlejad meeldivad, ma austan kõiki näitajaid, et ma nägin siin ühte näitlejat. Jaa, Kalmet on kuskil siin, ma otsin selle Kalmeti. Kalmet tuli vaatama, mis Discgolfis valesti on, et ta ju armastab igal pool ära märkida, mis valesti on. Et Kalmet on siin, jah, aga mulle näitlejad meeldivad, kandekad inimesed on toreda vaadata, et nad on kihvtika. Me käisime, siis kui Linnateater veel oli oma selles majas, et ta ei olnud seal tombis, et siis Linnateatris ma vist käisin kõik tükid vaatasin ära, et oli paremaid, oli halvemaid, ma isegi julgen öelda, et Linnateatris, kuidas julged öelda, et on halvad tükid, ei ole ju. Mõni oli halvem ka, mõni oli, aga me käisime ikkagi elukaaslased, kõik oli vaadatud vahepeal, et ei olnudki nagu rohkem midagi vaadata, et vaata, need pileteid saab kuidagi töö juurest kellegi kaudu, ühesõnaga saab osta, või kuidagi seal nobedate näppude voor, või ühesõnaga kuidagi ta oli ja siis me saime nagu kogu aeg pihta. Meil oli väga mõnus seal, see käisib rutiin, et sa lähed sinna alla, varem lähed kohale, me teadsime, et seal on see Linnateatri oivaline, ma ei tea, kas sa tead, see Kohuvima kook selline, super, võtad seda kooki ja siis kõik, väga ilus, väga äge. Issand, Kalev, ma võiks sinuga siia rääkima jääda, aga räägime veidi Discgolfist ka. No tead, ma sealt samast tsitaatide lehelt kunagi lugesin sellise asja, et Kalev Kruus ütleb nii, nagu eestlane mõtleb.
Seda ei ole sina öelnud, seda on öelnud keegi teine sinu kohta. Räägi, mis sa mõtled Eesti discgolfist? Eesti discgolf on üsna fenomenaalne värk minu arust. Ma ise, ütleme, et ei mängi, eks. Mul ei ole aega, ma tahan käia... Sa oled mänginud ja ma pean vahepeal ütlema, et vend tuli, viskas, võttis oma forega ja lihtsalt ketas lendas. Ja aga ma ei ole, see esimest korda see aasta võtsin kätte. Ma ausõna ei ole mänginud. Ma tahan, mulle meeldib päris golf tegelikult endale rohkem, kuna ma olen seda rohkem mänginud ja mulle meeldib see nagu mänguna rohkem. Nüüd ma käisin täna siin, vaatasin ringi seda võistlust ja tõesti oli kihvt vaadata ja ma tahaks öelda kohati nagu koba, et ma ei tea, Tamm pani siin mingi viimase puti, pani siit mingi, ma ei tea, oli 15 meetrit äkki või pani julmalt ära nagu, ma mõtlesin, et koba, samas mehe tulemus on -11 päeva lõpuks, et järelikult see ikka koba ei ole, et ju nad ikka natuke oskavad ka. Rajad siin on nagu hästi äged, aga küsimus Eesti discgolfi kohta, et üsna fenomenaalne värk, et vaata kuidagi nagu järsku nagu plahvatuslikult läks minu arust mitte midagi väga suuresti tehes selleks, on ta ikka aastaid olnud ikka väga populaarne juba, kuidagi järsku leiti ülesse. Kui kõik alad põdesid koroona ajal, eks, et mis me teeme, siis discgolf ilmselt lõikas kasu, on ju. Nüüd ma kuulen, et inimesed pidid olema ninakirtsus, et nad peavad siia festivalile, mis siin on, et oi, kas pileti peab ostma. Minu arust on see kohutavalt piinlik, et kuidas see võimalik on. Ja kui ma kuulsin, et see pilet oli 5 päeva pilet, mis see oli 20 eurot olnud või see kogu see päeva. No nüüd vist on 28, aga et päevapilet on mingi 10 või midagi 9, no ühesõnaga. Et kõik peab olema tasuta, no ei saa olla tasuta. Ja siis kunagi oli minu jaoks oli üldse üllatus, et mul sõbrad hästi palju mängivad ja siis ma küsisin ka, et kuidas te käite mängimisest, palju see maksab see rada, kõik on tasuta, on ju. Ja siis nad kuidagi ongi vist harjunud, kõik peab olema tasuta, no ei saa olla tasuta. Miks, et võiks olla ju ägedaid radasid, kus sa tead, et sa maksad 10 euri pilet ja sul on pärast võib-olla mingi puhvet ja saad ühe õlle teha ja saad seal niimoodi olla ja saunas käia näiteks, et kas selliseid asju ei ole? Ei ole, et see diskirahvale nagu ei meeldi. Ma ei tea, ma arvan, et tegelikult võiks ju sammu edasi astuda, et kõik ei pea tasuta olema ja võiks nagu kvaliteedi tõsta. Aga mis sa arvad, kust see peaks tulema, see mõtteviis inimestele, et kuule, tegelikult on okei, et ma ei pea seda rotti tegema, ma ei pea korraldajate käest küsima, et kuule, et kas seebi sisse? Pane listi, +1, see klassiline, pane mind ja +1. Kas sa tead sellist, ma lihtsalt pean ära ütlema, sellist meemi, kuidas on 3 looma, on kass, koer ja rott ja see on, mis häält teevad? Kass teeb njau, koer teeb auh-auh, rott teeb, kas listi saab? Jah, kuidagi see on huvitav, et see on kuidagi olnud ja see kuidagi, ma ei tea, miks see niimoodi meil on. Tegelikult me jõudsime Kalmetiga sellel teemal natukene juba siin nagu maailma paika panna ka jalutamise ajal ja siis me just mõtlesime, et tegelikult me oleme ikkagi juba olnud ju varsti juba rohkem 30 aastat ikkagi ühiskonnas, kus ei ole asju tasuta, et tegelikult võiks ju harjuda sellega. Aga ma ei tea, miks see nii on, jah, et ma näen seda nii palju ka mujal nagu vähe kõrgemal tasemel, kus ütleme, mingid sportlased otsivad omale mingit toetust ja siis, kuidas nad mingi näkase 1000 euro pärast peavad võimlema nii palju, et see, kes siis selle 1000 eurot annab, nõuab vastu, ma ei tea, mis see kõik on ju. Et see kohati on nagu nii piinlik, et miks me seda teeme, et miks meil ei ole sellist ühist tegemise värki, et davai, et meie uhkuse asi ka natukene, et aitame nüüd selle üles, et see on andekas inimene, aitame ta üles, et meil on ju inimesi, kellel on raha ja ikka väga-väga palju. Aga kindlasti neid on ka, ma ei taha liiga teha, et kindlasti neid on ka, kes annavad ja kes ei taha üldse olla nagu nii-öelda tähelepanu keskpunktis, neid on väga palju ka selles mõttes. Aga ikkagi, kui ma kuulen nende sportlaste lugusid, kuidas nad käivad ukse peale koputamas ja mingi 1000 euro pärast, ühesõnaga peab hakkama andjal varbaküüsi lõikama enam-vähem, et siis on tegelikult, mis kõrat, imelik, et kuidagi me ei ole saanud seda asja käima, minu arust. Kui sa vaatad, ma pean su ära saatma kohe varsti kahjuks. Kahjuks pean su ära saatma, aga kui sa mõtled just selle teema lõpuks, et miks on sporti vaja? Miks on tippsporti vaja? Oi, mis küsimus see on? Ja selle teema me jätkame siis, kui Kalev Kruus tuleb mulle pikka podcasti külla. No kas või lühidalt, et mis sa ise näed? Tippsporti on selleks vaja, et oleks meiesugustel inimestel sellist mitte tööd, vaid ka seda kaasaelamise lusti, et sa saad ennast kas või võrrelda mingitel aladel. Näiteks discgolf on ideaalne, et sina oled mängid, mina ei ole, aga enamik siin, kes on praegu on natuke mänginud, sa juba käid, sa juba kuuled, kuidas juba arutatakse, ma poleks panni. Et see võrdlus nendega on hästi lihtne tekkima tava metsamängijal, kes käib Eestis mängimas.
tulge vaadake ja võrrelge ja see arutelu on ju fantastiline. Nad oskavad rääkida nendest ketastest ja asjadest. Mingid spordialad see võib-olla ei ole nii lihtne. Kossus me teame kõik, et kõik on kossumehed, et kossus oskavad kõik ja seda oskavad Eestis kõik. Aga mingid alad võib olla vähe keerulisemad, näiteks vehklemisest ei saa ju, väga paljud tegelikult ei saa ju aru, millal see, mismoodi ja kuidas see torge käib ja nii edasi. Või iluuisutamine veel juurde, et sa ei oska selle ennast nagu võrrelda. Aga miks seda tippsporti vaja ongi selle jaoks, et sul on eriti väiksel rahval, et sul on kuidagi tekib selline õlgõla tunne ja sa eladki kaasa, nagu eile oli meil see korvpall ja loodetavasti laupäeval me näeme siis väga vahvat lahendust ka siin, mis siis meile Preili Tatar pakub, et seda on vaja, et parem tuju oleks, ja see paneb ka ennast liigutama, ja ma veel kord ütlen, see enese liigutamine, see on, mina ei teadnud sellest ka nii palju, ma ju vanasti tegin ikkagi nii-öelda tublisti korvpalli ja siis ma 15 aastat ei liiguta ennast üldse, aga nüüd ma täna olen küll olukorras, kus ikkagi, kui sa päeval, nagu üks päev kogemata või ütleme, et sa ei saa ennast liigutada, kas või see tund aega, sa ei pea tegema mingit nagu roppu, aga lihtsalt see liigutamine. Kui sa seda teha ei saa, siis tegelikult sa muutud kuidagi nagu närviliseks, et sa pead leidma selle tunni päevas, et seda teha. Ja selleks on tippsporti vaja, et meiesugused siis liigutaksid niisama ennast ka. Et see on lühidalt. Halleluja. Kuule, Kalev, ennest kui ma ära lasen siit, panen sulle selle ketta. Nii. Ja ma ütlen sulle, et tee trikki. Näita trikki kettaga. Nii, ma võtan kohe su selle enda kätte. Tee nüüd trikki. Okei, seda, ei tee mingit siukest, see oli ka väga äge trikk, aga proovi nagu, mis sa selle kettaga teha oskad? No proovi. No proovi. No peaaegu. No mõtle, mis välja tuleb. Ei viska! Ei, see läheb loosi. Okei, see peetmise trikk oli väga hea, aitäh sulle, ma pole ise selle peale tulnud. Kuule, aga Kalev, suur aitäh, et sa tulid ja mõnusat kaasaelamist sulle nüüd siin ja olge nagu Kalev, tulge kohale, teil on veel aega 20-ndani siin möll täiega toimub, nii et tulge elage Eesti spordile kaasa. Kalev, suur aitäh sulle. Lasen su siit nüüd lava pealt lahkuma. Sa võid nüüd ära minna. Täitsa rahulikult. Sa võid jätta mikrofoni siia. Ma võtan enda kätte selle. Tänud sulle. Jõudu. No nii, ja järgmisena Kalev, sa võid siit eest läbi minna. Väga hea. Meil siin kodukoodud asi tead. Järgmisena kutsun ma siia endale tooli peale ei kellegi teise muu kui Eesti Discgolfi legendi Silver Leetma. No nii, ja ikkagi legend tuleb niimoodi, et fännid on kaasas, pole mingit Minu 2 fänni, tervitame Merlet ja Kerti. Jah, kaaskorraldajad, kas see käib nagu paketiga kaasa, et olete teineteise cheerleaderid, jah? Jah, Mattisele suured tänud, sest mingi hetk me vaatasime, et to-do-list kasvab üle pea. Ja siis meil oli vaja inimesi juurde ja mõtlesime, et keda võtta. Ja Kert, Merle, super kombo, ma arvan, et ilma nendeta. No ma Merlega olen siin rääkinud paar sõna, ma küsisin ta käest, käisin paar päeva tagasi, et kuidas läheb? No ikka palju on teha, aga tiim on super. Täpselt nii ongi. Seda oli mega kuulda. Aga tead, me saame kohe rääkida tiimist, me saame rääkida diskist, aga enne seda meil on alati Be Firstis. Me alustame saadet esimeste mänguga ja mina esitan sulle siis, alustan lauset ja sina lõpetad selle täpselt nii, nagu sa ise tunned, et on õige. Mis oli esimene mõte, kui sa said teada, et sa hakkad EM-i korraldama? Ma helistasin Ralfile. Nii, kes on Ralf? Ralf Roogov on siis meie korraldustiimi põhiboss. Lisaks, meil ütleme niimoodi, ei olegi bossi. Et meil on kõik mingid moodi bossid. Ja tegelikult seal on huvitava meellugu. Et kuskil aasta tagasi meil oli Disclandis, see on siis Arku järve ääres, meie siis Discgolfi keskus oli Vaikne Tiks Henar Ruudnaga, kes on siis koondise mängija. Ja siis sai räägitud, et 2023, et EM, et mis sa arvad? Ja siis ma ütlesin Enarile sellise lause, et toome Eestist ära, mis see siis ära ei ole. Enar tegi suured silmad, vaatas, et kas tõesti selline asi, nüüd siin niimoodi ütled nagu. Ja siis ma mõtlesin, et aga peame kihla. Ei, see ei ole võimalik. Siis läks paar kuud mööda, tuli see nii-öelda kutse üles, kus siis said siis nii-öelda esitada taotlusi. Siis ma vaatasin, et aega on.
mingi hetk võtsin siin Ralfi ja Mattias Vutt, kes meil on siin samuti põhiboss kokku, mõtlesime, et teeme ära. Kui ma ei eksi, siis äkki Mattias oli juba oma palliplaanidega, kuskil juba natuke hõljus kuskil teises dimensioonis. Vaatasin ikka aega on, siis kuskil nädal aega enne pakkumist läksin siis nii-öelda Disclendi, istusin maha, kirjutasin selle pakkumise kokku suht niimoodi ühe õhtuga, siis võtsin natukene aega, et kohe ära ei hakka saatma. No ei olnud sponsoreid, mitte midagi, ainuke, kellega ma siis rääkisin, oli Aare Altraja. Sportland. Jah, Sportland. Istusin Aarega maha, ütlesin, Aare, tead, nüüd on nii, et mul siin on väike kihlvidu, et toome selle siis Eestisse. Aare ka, et kuule, mis see siis on, et ma siin Rally Estonia ja kõik suured üritused, et Sportland toetab igat pidi. Ja siis meil on Nike ja siis meil on veel Gramm ja siis meil on veel ja et kui vaja, et siis toome veel siin tuttavaid, et Eesti on väike, siis mõtlesin, et teeme siis ära. Esitasin taotluse Norraga, me võitlesime seal ja siis tuli teade, et olemas. Kuule, aga see, mis te olete ära teinud juba praeguseks, on ikkagi olnud mega suur töö ja ma olen siin ala peal ringi käinud ka, siin on kõik olemas pealtvaatajale ja teiseks ma kuulsin ühe Sportlandi inimese käest, kes käis taga võistlejate green roomis ja ütles niimoodi, et okei, see on nagu teine tase, et seal on mingid massaažid, värgid, et võistlejate eest ja sportlaste eest on ikkagi väga korralikult hoolitsetud. Et sa oled kindlasti käinud erinevatel võistlustel, mida te teete teistmoodi? No tegelikult võistlusel on kaks poolt. Üks pool on siis pealtvaatajad, kõik, mis seondub pealtvaatajatega, kellad, viled, ja teine on siis taust, ehk siis kõik need väikesed asjad. Et me mõtlesime siis Mattias ja Ralfi ja Tarmo Raimoga, et paneme siis sellise väikse listi kokku tegevustest, mis võiksid mõjutada seda, et sõna liiguks. Väga tähtis on see, et me saame siis mängijate hea sõnaga tagasi, et tänu sellele saame siia suurvõistlusi. Ja igasugused massaažitoolid, puuviljad, kõik sellised, mis ühtpidi tunduvad elementaarsed, aga kui sa hakkad korraldama, siis see on nii väike asi, et ta läheb to-do-listis aina lõpupoole, siis me võtsime eesmärgiks, et me hoiame seda to-do-listi nii-öelda külastajatele kui ka mängijatele samal tasemel. Et nii on, et massaažitoolid, väga tähtis asi, igasugused muud nipet-näpet asjad, mis võiksid siis mängijaid aidata, et neil oleks mugav, sest ilmselgelt, kui sa esimesel tiile siin lähed, siis mul endal tekkis juba hommikul värin, kui Hannes Kurn peale läks, mõtlesin, et ei tahaks minna. Sest tõesti, me pärast käime natuke selle kaameraga ringi ka, kes pole siia veel täna jõudnud, siis see esimene tiiala, ehk siis kes praegu discgolfis mitte öödega mütsi ei jaga, see esimene viskeala, esimene ala, kust siis ketas lendu läheb, algab sealt lauluväljaku kaare alt, siin on ehitatud suur lava, poodium ja nad põhimõtteliselt lennutavadki kettad sinna üles Ernesaksa kõrvale natuke allapoole. Nii et kui te näete praegu kettaid lendamas, siis ma ei tea, kes praegu on vist väike paus, aga naised vist lähevad varsti peale, on ju? Jah, täpselt nii. Et see on ikka väga võimas, mis te siin teinud olete, aga ma tahaks ikkagi nagu kuulda, et mis need peavalukohad on olnud? Ütleme, võtame viimased päevad. Viimaste päevade peavalukohad. Räägi. Spill the beans. No, mu elukaaslane ja väike poiss olid siis maal nädalavahetusel. Laupäeval meil oli Gert Rangiga siis üks korraldajatest selline nii-öelda romantiline õhtutiks, kus me kahekesi siis nii-öelda puistasime südant ja mõtlesime, et homme hommikul kell 7 hakkab juhtuma. Tuleme lauluväljakule, viikendi kontsert, kõik eestlased olid kontsertil, meie siis istusime Harkojärve taga minu aias, grillisime, Gert on väga hea kokk, tiksusime seal ja mõtlesime, et lähme paneme homme selle asja püsti. Tulin hommikul siia kell 7, ma ei tea, 100 rekat, 1000 inimest käib, hull siblimine. Paar aastat tagasi, kui oli Rammstein, nad võtsid kõik maha 4 päeva. Nüüd neil oli 20 tundi. Pluss siis meie oma korvidega kõige muuga on ju Live Nation, suur vinge kontsert. Korraldaja vaatab, et mis asjad need siin on. UC rendid, igasugused allhankijad, kõik töövõtjad. Sel hetkel ma tundsin, et nagu, tulin hea tujuga sisse, naeratasin kõigile, ütlesin, et sõidame, aga sisimas ma mõtlesin, et nagu pole võimalik. Sest esimese treeningpäeva alguseni oligi, ma ei tea, 20 tundi, 24 tundi. Et esmaspäev kell 8 läksid esimesed rajale, see tähendas seda, et kell 7 hommikul pidi kõik valmis olema. Osad ööbisid meil siin, viimased asjad pandi veel niimoodi üles, et esimesed läksid rajale ja lõpus me ei olnud veel valmis, nii et selles suhtes mäng käis,
meie veel lappisime oma auke. Ja ei ole midagi öelda. Suht crazy värk on isegi enda jaoks. Kes on midagi suurt korraldanud, siis kindlasti see, mida me siin oleme teinud, võib-olla ei küündi veel sinna, kus, ma ei tea, suured tippvõistlused, ükskõik mis spordialal on, aga discgolf on võrreldes 3-4 aastaga teinud ikkagi märkimisväärne sammu edasi. No see, mis te teinud olete, see on mitte ainult Eesti discgolfile suur samm edasi, aga Eesti spordile, ma arvan, üldiselt. Ja ma ei räägi ainult isegi tippspordist, aga ma räägin ka harrastusspordist, sellepärast, et discgolf on ikka selline ala, millel on väga madal, ma ei tea, kus siis alustus siis nagu level või entry level, et sa lähed, võtad oma ketta, sa ei pea isegi ostma, sa võid minna mõnele rajale, neid on ju, ma ei tea, Kõrvemaal saab laenutada näiteks, ja sa lihtsalt lähed tegutsed. Ja tegelikult sellised suured üritused, need ikkagi tõmbavad inimesi kaasa küll. Et kuidas te muidu, ma ei tea, kas te mõõdate kuidagi seda edukust, et kui palju inimesed kohal on käinud või et kui palju see Eesti spordile juurde annab, kas see on võimalik üldse kuidagi mõõta seda? Jah, ega meil on mitmeid mõõdikuid. Loomulikult Metriks on siis põhiline discgolf Metriks, kes siis ei tea, et see on Eesti keskkond, kus kõik mängijad mängivad. Üks on see koht, kus siis me jälgime iga kuu uute mängijate pealevoolu, samamoodi kui paljud varasemad mängijad on siis teinud võistlusringe. Samuti näeme radadel, mis toimub. Mõõdame, kuna meil on päris mitu enda rada, Discland, lauluväljak näiteks, siis me teame, palju seal rahvast käib, kõik sellised asjad. Ja see reach on ikkagi tohutu, mitte ainult sellest, et näiteks ongi, sinu puhul ma tean, et elukaaslane mängib, sa oled ka väga huukt, võib-olla sa ise nii palju veel ei mängi, aga samas kõik, mis... Mul on kott, ma sain endale koti, nüüd I'm done, nüüd on kõik. No ja teine lihtsalt see, et lävend on nii kerge. Sa võtad see kott vedeleb niikuinii autopagasnikus, oled kuskil ükskõik suvalises Eesti maailma lõpus kuskil siin, vaatad lähim rada 8 kilomeetrit, mis me teeme, hea ajaviide, 2-3 tundi lähed, jalutad looduses, tuled hoopis teise inimesena välja sealt metsast, sest see hetk, kui sa seal metsas oled, sa ei mõtle väga palju muule, sest sul nagu aeg seisab. Kuule, aga nüüd see rada siin, ma olen mõnede mängijatega siin paar sõna rääkinud, ei ole lihtne rada. Et siin pidi ikka olema, 7 rada vist pidi olema siuke, et üks, ma ei mäleta, Belgia tüüp vist on umbes niimoodi, et võidis 2 käega peast kinni, et oh my god, kuidas ma selle nüüd ära teen. Kuidas see rada siis nüüd selline tuli? No, ütleme niimoodi, et siin sellel aastal võistleb 2 sorti kui 2 tüüpi mängijaid. On professionaalid ja on harrastajad. Mida põhja poole sa lähed Skandinaavia, seal on hästi palju siis professionaale. Mida lõuna poole sa lähed, seal on rohkem discgolf harrastustasemel, ta ei ole veel järgi jõudnud, mis on täitsa okei. Ehk siis taseme kõikumine on päris suur, et kui sa küsid näiteks siin Lõuna-Euroopa riikide esindajatelt, siis nende jaoks on rada väga raske. Üleeile tuli laevalt Joona Heinonen, Soome üks tippmängija, ja tuli siia, lõime nukke ja ütlesin, et Joona, et see on sinu rada, sa viskad hästi kaugele ja sa oled väga täpne mängija. Ja siis ta ütles, et mul tiimikaaslane ütles jah, et see sobib, aga rajad on kuidagi lühikesed. Et mul oli niimoodi, okei, lühikesed, et et see oleneb kõik sellest, et mis tasemel mängija sa oled, mida sa ootad. Ma olen nõus, et naistele võiks olla rada natuke lihtsam. Natuke ta ongi, sest mõned korvid on lühemad või nii-öelda. Aga teistpidi jälle, see on Euroopa meistrivõistlus, siit selgitatakse parim ja sa ei peagi alati miinust mängima. Et mängi parri, parr on hea, see arusaam, et igal pool on vaja rohelist märkida, see on lihtsalt inimese nii-öelda loomuga kaasa tulnud, et ma arvan, et see rada on piisavalt väljakutsuv, siin juhtub, kui esimene ring juba näitab ja kui eestlastest rääkida, siis ma arvan, et väga mitmed eestlased et neil võib-olla ei lähe esimene ring kõige paremini, sest see kodupubliku toetus teistpidi võib mõjuda ka halvasti, sest sul on ootused suured. Et sa tahad tulla, sa tead, et sa oled suuteline, aga siin panna kokku, kindlasti on vaja natuke ka õnne, et need kettad jääksid seisma seal, kus ei ole OB ehk siis mänguala, mis on väljas, ja hea viske korral kas või paar sentimeetrit trajektoorist kõrvale kaldudes või tabada puud ja leida ennast kohast, kus sa pole kunagi varem olnud. No Silver, me kunagi sinuga räägime kindlasti pikemalt ka sellest sinu enda karjäärist ja sellest, mida sa kõike tegelikult Eesti discgolfi jaoks teinud oled. Me lihtsalt täna seda kõike ei jõua rääkida, ma väga-väga ootan seda vestlust sinuga. Aga
sa oled ikkagi väga kõrgel tasemel ka ise mänginud. Kui sa vaatad seda kõike siin praegu, siis kas ei kisu rajale või? No, mina olen harrastaja ikkagi, et selles suhtes pigem olen kõrgel tasemel manageerinud seda üritust ja kõiki Eesti mängijaid rajale. Ma ütlen sulle ausalt, ma ei ole ketast visanud võib-olla üle 6 aja. Tegelt? Ja... Kas sa tead, Silver, mis see on? Kas sa oled katsu seda? Jah, see on ketas. See on ketas, väga ilus, mõnus plast. Ma arvan, et minu sen hetk tuleb järgmisel kolmapäeval kuskil. Mul on plaan minna üksi, sõita Märjamaale, Järtarajale. Ma lähen üksi, ma panen klapid pähe ja ma mängin 1 ringi discgolfi. Ja ma arvan, sel hetkel ongi see õige hetk. Silver, kuule, aga ma lasen su kohe tagasi korraldama, sest et ma kujutan ette, et sa oled küll väga rahulikult siin praegu, aga mulle tundub, et alati on midagi teha, eks ole. Võib-olla lihtsalt tulid põgenesid ära, et siis on praegu see, et atšurr, ma ei saa midagi teha, lihtsalt väike paus. Aga kui ma nüüd, sa võid seda ketast näidata ka, meil on siin tegelikult neid paar tükki veel. Need on nüüd ametlikud EM-i kettad, siin on peal Kaidi Alsalu autogrammid ka, need me paneme õige pea varsti loosi, aga sina kui ikkagi kõva discgolfi vend, tee trikki. No, anna hoian su mikrit. Mis trikki teed? Sa võid tõusta, või püsti ka tõusta äkki? No, sul tuleb paremini välja see kui Kalev Kruusil. Parem kui Kalev Kruus, jah. Nii, aga nüüd proovi ikkagi vaata, kas midagi tuleb välja? Mina ei oska trikki teha. Ole nüüd, proovi midagigi, viska üles või midagi. No, peaaegu. Proovi ükskord veel. Okei. Nüüd ma jäin häbisse. Sa ei jäänud üldse häbisse. Siin tuli nii palju spinne peale, nii et teate, et kui selle roosa kette võidate, siis see on Silveri higi ja tööga õnnistatud ketas, pole midagi öelda. Neid on limiteeritud kogus, neid rohkem juurde ei toodeta, nii et... Nii et kui te veel tahate, siis ma tean, et seal alal veel, või seal Prodigy poes veel saab neid osta, on ju? Saab. Aga see, kui ma viimati seal paar tundi tagasi käisin, siis oli juba päris hapu seis, nii et tulge jookske kohale. See on hea kraam. Silver, suur aitäh sulle, et sa täna minuga rääkima tulid, et sa seda kõike siin teed, et sa oled täiega hinge ja südamega selle discgolfi asja juures ja ma väga ootan, et ma saaks sinuga kunagi pikemalt rääkida. Teeme nii, elame edasi. Aitäh, täpselt, ma võtan su mikri, panen selle siia. Aitäh Silverile. Täpselt nii. Ja kohe me tegelikult switchime, juba lähen estonglishi peale, me lähme kohe inglisekeelse teksti peale, sellepärast et meil on külla tulemas ei keegi teine muu kui selle raja autor ja endine tipsdiscgolfar Seppo Paju, aga enne seda tuletan teile veel meelde, et meil on käimas loosimäng, nii et kui te tahate võita pääsmeid, 5 päeva pääsmeid, siis siia võistlusele, need üliägedad kettad ja 1 VIP-pääsme, siis andke meile alla kommentaarisse teada, kes te arvate, kes on siis selle võistluse EM-i Eesti parim naisdiscgolfar, sellepärast et mehed on kohe varsti siit tulevas, neid enam võib-olla täna siis esimese ringi tulemise enam tutvustada ei saa, aga et kes saab olema parim. Ja nüüd I'm gonna switch onto English. And I'm going to say welcome to Seppo Paju. Whoop, whoop, whoop. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you as well. What's your name? My name is Sandra. Sandra. Nice to meet you. And I was told before I was preparing this live podcast, because my boyfriend also plays, and I'm like, who would you like to hear? Who would be a cool person to interview? And his first was like Seppo Paju. Nice to hear. He's a cool dude. He knows. So welcome, Seppo. And we are recording a live podcast here right now. And usually when we do our regular podcast, we start with a game. Okay. And the game is about firsts, about your firsts. So I'm going to ask you a question, and you can answer the way you want to. I'm not going to fact check. Okay. But we're going to talking about your firsts. So what was the first disc golf course that you designed? It was Ylänne. It's actually because of my godfather and godmother live in Ylänne. It's this very small town in Finland, and I was maybe like 17 or something.
And it was way before I started actually designing courses. But that was my first design. It was on the schoolyard. And it's still there, and people seem to like it still. Do you still redesign it as well, or? I haven't visited it since then. I haven't been You're there. just like, yeah, I'll just do this, and I'll leave it up to you. You Yeah. do the rest. That happens more often than you would think. I never really go to the courses that I design. since they're Really? built. Yeah. But I want to know, how does the designing process work overall? But before that, you were 17 when you designed your first. How long had you been playing? I had been playing disc golf for 6 years at that point. You started when you were 11. Yes. Wow. How many years did you play in total? Because you I started finished in last year, right? 2006. Okay. Yeah, so I played for, 18, no, not 18 years, 16 years or something. That's Yeah. very impressive. Yeah, I still play, of course. I just don't compete anymore, but I play all the time. I'm actually about to start a round after the female are done. Oh, really? Yeah. Can the fans join as well? No, this is just for me. All right, so let's go back to designing courses, because this course is designed by you as well. Like, how did you get this opportunity? Well, we have been working in Estonia for a long time with different Estonian people, and right now we've been working with Silver, who was just right here. And he asked Prodigy, so I'm one of the owners at Prodigy, he asked if one of our team players could design the course. And there is this one very popular course designer and player, Kalev Kruus, in the US. And he was one of the options, but it made sense for me to do it because I am European champion from 2014. I am a course designer and I have retired, so I had time. So that's how it ended up happening, and I was very happy to do it. It is definitely the coolest project I've done. Really? Yes. And you're not just saying it. No, I mean, look at this place. It couldn't be better. Yeah, and I totally agree. Like, what did you start with when you got the opportunity? You were like, okay, I'm gonna design the course. What was your thinking process? I was told not to look at the previous designs. They wanted to have something totally fresh because in 2017 there was a big tournament, Estonian Open. I didn't play it, luckily, in this case. Because I really didn't want to take any influence from the previous designs. So that was how we started. And how I usually start is just by looking around the area. In this place it's easy because it's gated. It's fences all over the park, so I know exactly what I'm working with. And then with Ralf Rogov, who basically manages this place and who helped me do the design and build this place, I walked around with him a couple of times, and I was here for about a week, walking around, looking at different options, seeing how the flow would go through the course, making sure that it's challenging enough and all that. But how it starts is just walk around and get the idea of what it has, what it could be. How many times did you redesign it when you thought that, okay, this is a perfect layout now, this is it? I never got to the point where I thought it's a perfect layout. What about Never. now? No. Really? No. What I did you have change? I have plenty of things that I could change. Like I want it to be a little bit more sidearm and left-handed friendlier, because right now I have got the feedback that it's too righty friendly, and all the courses are more friendly for righty or lefty, but I want it to be as balanced as possible, so I want to do something about that. I've spoken to some of the players who have finished their game for today, and they said that this is not a tea party here. It's No. This is like the seventh course where me and Silo were just talking. One of the, I can't remember, was he Belgian? He was standing there holding his head like this, and it's like, I'm not sure how I'm gonna do this. Like, is it somehow satisfactory to create this kind of course and see the players go like, wow? Yeah, it is. This course definitely gave me the opportunity to build something iconic with this thing. I don't even know what this thing is called, but Yeah, huge, like
stage. It's basically, Estonians know it by laulukaar. Laulukaar. Yeah, Okay. so when we have the huge song festivals, the singers are here. Yeah, I've seen so, the pictures. Yeah, exactly. So the acoustics in here, it's, the acoustics is Nice. what makes it sound really, really, That makes really sense. nice. That makes yeah. sense. But yeah, I mean, it gave all the opportunities to make this place very iconic, and I didn't want to make it a tea party, as you said. I wanted it to be the X factor where people are like, I have never seen anything like this. Like the first tee, for example, I was asking Ralph, what can we do? He said, we can do anything. We could even put the tee pad in the stairs. I was like, let's put it in the stairs then. So, yeah, I definitely wanted to be challenging, even for the top players. And sadly, I have to say that it's not challenging enough. We have to, next time we play a tournament here, I'm going to have to make it even more challenging. Looking at the scores now, there has been 12 downs, 11 down, bunch of 8 downs. So I like how challenging it is, but it could be even more challenging. But what would be the end score for the top player for you to say, okay, it was challenging enough? I have been talking about -8 winning average. I think that's, at least to me, that sounds like a good number, because if players play 12 downs or 10 downs even, I feel like it's too much compared to like other pro courses in the US especially. I feel like -8 should be a very good score. It shouldn't be -12 that you need to play in order to win. But today, it's the Swedish guy that played the hot round. It was definitely his best round ever. He even had an eagle throw in on hole 10, so it wasn't like a normal round at all. I mean, we all were like, Dennis, where Yes. is it? He's coming on after you, by the Nice, way. nice. So I'm just thinking about the questions like, where did you fly from? Yeah. That was pretty impressive. But Yes. that's the beauty of disc golf as Absolutely. well, right? Yeah, it doesn't hurt anybody if somebody has a good day. Of course, it's very welcome, and I'm not like unsatisfied with how difficult the course is. I'm very satisfied with it, but I'm just saying that it could be even more challenging, even if everybody thinks that it is so hard. But if the top players come here and they play it, they don't see it the same way, and I want it to be extremely challenging for those people. What do you think about all of the event in here? I mean, the course is amazing, of course. What do you think about the whole other thing, like organization? I don't know how it looks like, how we are taking care of the athletes, compare it to maybe other events that you've been to. It is probably the best run event so far, what I've seen, because it has everything. The area itself, it's closed, so there's no pedestrians walking around. That's first very big thing, because if we are in Copenhagen or Amsterdam, there are people walking with their dogs. So that's the first big thing. There is a bunch of different food places. There is a massage room. There are a bunch of toilets. There are spotters. There are disc golf stores. Sportland is there. You can get drinks. It has everything. This is what we've been hoping for. I started in 2006, and in all of Finland there was not this many disc golfers that are on the course right now. So we've come a long way. That's amazing. But I want to talk about your career, because it has been pretty long, and you were very, very good. You're still very good at what you do, but you don't play pro level anyway. You finished last year, correct? Yes. How do you compare the last year of competing to this year? It's hard to say that in 1 year much difference has happened. Of course, the level gets better every year, but from last year to this year, I wouldn't say the difference is very significant. But yeah, as I said, players keep getting better all the time, and the top gets wider. So, like, if we go even 5 years back, there was maybe 5 to maybe 10 players that could win European championships.
Now I could say that there's 20 to 30 to maybe even 40 people that could win it. So that's the biggest difference. There's just more of the good players. That's very cool to hear. What about yourself? What about your personal, I don't know, stress levels or how your life has been? Because I know that you have said that you didn't enjoy being pro for some time because you kind of lost the fun of the game or the beauty of the game. Is it back? So for me, how it was that I was the best player in Finland, more or less, for probably 10 years. So as you can imagine, as the sport develops, there's more ice all the time, and I was the one that there was most of the ice. And I loved competing for a long time, but last year I was just like, now I've had enough of the stress, and I don't want to have the stress anymore. I wouldn't even say that I lost the enjoyment for competing, but I just didn't want to have the stress right now, at least. I had it for so long, and I enjoyed it for so long. And I was like, I actually don't have to have the stress anymore. So I was like, I'm not going to have it then. I'll rather be here chatting, watching them have the stress and play the round. And yeah, I don't need the stress anymore. And my life has changed a lot, actually. In a year, we got a baby boy 2 months ago. Congratulations! Thank you. And we are here with our family, so a lot has changed. What was, during your career, what was the time or the period that you enjoyed the most? The beginning, probably, because before competitions. I started competing pretty much immediately. For some reason, for me, when I first found the sport, I was like, I need to compete in this immediately, and I want to be good at it. So there was not really a time before competing, but there, you know, when you find something interesting, even when you find a new series on Netflix or something, you enjoy it so much in the beginning, and when you keep watching it, you're like, oh, it's pretty good still, but not the same. So that's how it goes in disc golf too. I still enjoy it, and the beginning was the best, but in my professional career, I would say maybe 2019 was the year when I enjoyed it the most. I played the best, and I was living in the US most of the year, touring with my American team players or team partners, and we lived in an RV. It was real tour life, so I enjoyed that year the most. All right, so when you look back into your career, is there anything you would change? Is there anything you would do different? You would do more? You would do less? There is so much I would do different, but we have some time. Go ahead. So, of course, you know, I was the first professional disc golfer from Finland, second pretty much in Europe. Simon Lizotte was the only one that was professional before me, and we pretty much came up the same time. So I have had to figure out everything myself. There has not been a single person that's done the same path as me. So now that I look back at the things, it's easy for me to say that, okay, I could have done that and that differently. But at that time, I was just trying to figure out how should I do these things. And it comes down to how do I do laundry in the US. That's something that I've been talking about. Little things like that become a big struggle when you are a 20-year-old boy in the US and you wonder how you should do this, and you don't even speak the language very well. So it was very difficult route to live, but wouldn't change anything except everything. Okay. Makes sense, right? Very Finnish answers. Yeah. But still, and I'm pretty sure that we have listeners from the disc golf players field and listeners who maybe are bystanders or are fans or are parents. What was the support that you needed the most when your career was taking up the wind? It was definitely from family that I needed the support the most because, well,
as Estonians and as Finnish people, we appreciate our families very much. So I needed to have the approval from them to do what I do. And even having the approval and having the support, it still at times felt like, is this really what they are okay with me doing? Because playing frisbee for a living. So yeah, I was struggling with the approval from them, but I did get it, but it was just hard to believe that I got the approval. Especially at that time of the sport. I started playing professionally in 2013. So, yeah, family was the biggest supporter. And when you are talking right now, you're talking to some of the family members. What can they do to support? They're maybe youngsters, maybe they're older, because like it's a cool thing about disc golf, the entry level is very low. Mm-hmm. You can, if you practice, if you put your mind, if you put your heart into it, you can get very, very good. Mm-hmm. What would you say to the parents? I would say that, I don't know exactly how it is in Estonia, but in Finland at least, it's ice hockey or soccer that you play. And I would just tell all the parents that let your kid do whatever he likes. If it is disc golf, if it is ballet, if it's any kind of dancing, whatever it is, support what they like. And that's also my plan as a parent, to support what my kid wants to do and take him to... Any disc golf course he wants, yeah? I think he'll be playing disc golf a good amount in his life. Not hockey? Could be. It could be anything he wants. By the way, I wanted to ask before, I totally forgot, what was the sport you did before? I played floorball, salibändi. I don't know what it is. Saali hockey. Yeah. Salibändi, they call it like. Yeah, but before that I skateboarded. I've done unicycling, but skateboarding and floorball were the biggest things before. Do you feel that the fact that you had done sports before was any benefit for you during disc golf as well? Mm-hmm. And yeah, if absolutely. yes, then what? How? I have been competitive throughout my life, even I think without sports, because I have 4 siblings and we've always competed in everything. Running up the stairs at home. Run to get food, because otherwise it's done. Yeah, exactly. Anything. And I think that and playing sports has gotten me to be competitive. If I'm going to play around for fun right now, I'm doing it for fun, but I'm also doing it to win my partners that I'm playing with. And I don't think I can get rid of it. I cannot play only to be there. I have to play as good as I can, even still. So competitiveness through other sports was a big help, of course. I want to talk about your mental game. Because, of course, physical is super important, and I'm pretty sure you did something extra as well. It was not just like disc golfing. I've spoken to Albert Tamm, did an interview with him a year ago, and he has like a very specific gym routine that he does. Of course, he knows this very well because he has studied all of this as well. Yeah. You have to be physically fit, but you also have to be mentally fit. Like, what did you do to be mentally fit? That was also one of the things that I had to figure out throughout my career, and it could have been done better. I was always mentally strong, and that was my biggest, asset, or it was my best part of my game, probably, to be mentally strong. But I didn't necessarily do anything about it until I had to. So in 2019, I totally lost my game. I lost my throw. I couldn't hit the fairway at all. I was trying to throw that way and the disc left that way. So there was something going on in my head. So I actually went to a sports therapist and got very good help from there. And I wish I did that even before having any issues in my head. It would have been a big help. But that truly helped me a lot too. Thank you for sharing that, because I think it's very important, and I think it's sometimes even sad that people go and get help when they are down in the hole. Yes. It would be so much easier to do it beforehand to avoid the holes overall.
if you don't mind talking about it, if I can ask, what were the things or the thoughts in your head that screwed up your game? So, whenever you're thinking about negative things in your head, it's usually like 5 to 7 things that you go through. You think of it from this angle and this angle and this angle, but the physical or the sports therapist and therapists overall, they are just basically trying to give you different points of views to the thing. So whatever it is, your issue, they are just trying to make you understand it from different angles. And when you understand it more widely, you also understand it way better, and then you might not think of it as heavily or as negatively. It gives you more of the positive points of views to the thing. And that's what I've been telling people, that basically the therapists just give you different points of views, different ways of thinking of your issue. Did you had any like specific tools that you use? Some like, I don't know, tips or Yes, tricks? yeah. Oh, go ahead, sure. So my issue was that because my shots, as I was aiming straight, my disc left like 30 degrees to the right every single time. This period, by the way, didn't take very long. It was maybe like 2-month period. But as I was approaching the tee pad or my shot from the fairway, and I had this straight shot that I had to throw, I was only thinking about the negative stuff that could happen. So my therapist said that try to look around and pay attention to other things, like how is the wind, how is the weather, how is the building, what language are those people talking, anything else rather than the negative thing. So I don't remember what it was called, but like basically just paying attention to your surroundings rather than in your mind just that one negative thought that isn't really even existing. It's just something that you built in your head. Did the hardship after you got help, did it go away entirely Yeah, it did go. I don't have any issues right now, but it didn't go away like that. It took me maybe like a year to get over it, and it helped slowly. And when I started getting more comfortable and more confident in my shot, then it started going away faster, because I had to get over that first lump, the biggest bad feel that I had with the disc. And as soon as I got over that with the help of the therapist, then it started happening. It didn't happen very, very fast, but about a year and it was all gone. That's super good. Yeah. Should everyone do it? I think so. I don't think everybody right now needs to go to therapist, but everybody could think about it. Yeah, that's what I would say. So you said that right now you are very active with Prodigy, you design courses, you are a dad, you still play disc golf. Is there anything else that you do? I have started to play more golf. I have tried to play golf since 2020. Excuse me, isn't that cheating? Isn't that like you had the love of your life and you just move on to another? No? No. Disc golfers like golf very much, and we have to appreciate it. After all, we took the rules from them. So, yeah, I've tried to play it for like 3 years, but I have never had time. And I wanted to have time now, but then it turns out that we were having a kid this summer. And I still don't have time, but I want to play golf. Yeah. But aren't you allowed to... No, you're not allowed to take children on the course, or are you? It's possible, but I haven't done it yet, except I have gone to the range, just hitting balls with the baby. But I haven't gone to the course. Start them young, yeah. Yes. Yeah. No chance. This baby has no chance whatsoever. So for the final question, what would you suggest to young players who have an aspiration and they think that, yes, I wanna make it in the disc golf world? What would be your words to them? I would say that admire the top players, have that as your goal, but do it for fun. Begin doing for fun. Don't start doing, gym workouts and field works only in the beginning, or putting practice. Go play fun rounds, do weird shots, learn that way, and keep it fun as long as possible.
I mean, it needs to be fun always. That's a very good suggestion. And we're keeping it fun right now. Okay. So I'm giving you this one. One disc. Okay. This is the official disc of the competition. Yes. And I will say to you one thing. Okay. Make a trick. Make a trick. Do a trick. Okay. Wow. What is this? Crazy. Because I would like to say, if I would have to rate the tricks, then yours would be minus 25. Okay. because Kalev did this. It was his trick. And Silver tried to do something like this. Okay. So this was very impressive. How do you learn that? So there's a sport called freestyle frisbee. Yeah? And I kind of like that. It's a very old school frisbee sport. And you can do so many different tricks with frisbees. And I've kind of done that. I'm not good at it, but I can do some tricks. You're not good at it? Excuse me, sir. That was impressive. Thank you. And I think the key thing to take from here, of course, practice and have fun. Have fun, yes. That's one of the most important things. Yes. Seppo, thank you so much. Thank Oh, you. no, I can't let you go. Okay. Because, first of all, I need 2 autographs. All right. The first one is for me, because I went and bought the disc. Nice. Yes. Good disc. It was very beautiful disc. This is for me. You can just, you don't have to write Sandra on it. You can just write your, All right. your signature. Wow, this looks very nice. And the second one is for my boyfriend. So it comes Good with, disc yes, too. it comes with the benefits to be living with the interviewer. Thank you so much. Yeah, thank amazing, Seppo. Have fun. Enjoy the almost close. Enjoy the days here, and I hope we will be seeing you next time. Yes. Here when you design the course and when Estonia will be hosting the next maybe World Championships. We I don't hope so. know. I hope I so. do hope so as well. Thank you Thank so you. much. Thank you very I much. will grab the mic and you can enjoy. Yeah, and we will continue in English. So I would like to ask here with a huge applause, Niklas Anttila! Woo, woo, woo! Well, here's your mic. Welcome, Niklas. Thank you. How do you feel? How are you feeling right now? Well, I just finished my round. I played 9 down, which is pretty good, and I'm on 3rd place right now. So You did really well. kind of, yeah. So how are you enjoying Tallinn? I have been here since Saturday, I think. No, Sunday. So it's been like 5 days now, and yeah, I enjoy it. I have been to the old town of Tallinn and staying with my girlfriend, so not too bad. But why did you come here so many days earlier? Because I thought that I could play the course on Sunday, but it was open on Monday, so I played 2 rounds, and yeah, that's why. But you didn't come to weekend concert? No, The weekend? unfortunately no. So when I started talking about, actually, let's do it this way. We have a live podcast recording here, and as our podcast is called Be First, we usually start our show with a game. Yeah. And it's a game of the firsts. So I'm going to ask you a question. It's about your first, and you can just answer if it's true. If it's not, I'm not going to fact check. Just whatever comes from your mind. So what was your first disc? It was one disc from like starter set, so it was set of 3 discs, and it was one of those. So, and what brand was it? Do you remember? I don't even know. It was like some cheap brand. I don't even know the brand of. So where did you get it and why did you buy it? It was like a local grocery store, and I think I had played like maybe 2 months only with my like friends' discs. So my mom bought me 1 set of discs, and yeah, it was bad, but it was doing the job for the first year or so. So why did you start playing disc golf overall? I was playing floorball back in 2015, I think, and it was kind of, I had an injury in my knee and in my back, so I couldn't do much practice, and then my friend played disc golf, and I found disc golf that way, and I was hooked immediately, and I was playing every day after that, so yeah, it's been a wild ride after that.
I mean, you are riding, you are riding, dude, because you are standing Finnish champion right now. Yep. How did it feel to win that kind of championship? It was crazy. It was actually my third time. It was my first time like defending my title, so I won it back to back. So it made it feel like extra good. Yeah. Okay, and let's talk about today. -9, you're sharing the third place right now. Mm-hmm. Tell me about the course, first of all. How did it feel? For me, it feels pretty easy because it has a lot of shots that I'm good at. Seppo is like this right now. Oh, feels so easy. It's not like that easy, but it feels easy for me because there's not too difficult shots for me. Yeah, today was pretty good. I just threw OB on hole 1 and OB on hole 13, I think. And those are like the 2 worst holes to throw OB because you need to go back so far. And I took bogeys on those holes, but otherwise I played good today. What was your favorite course? I think my favorite is the Beast in Nokia, Finland, where the European Open is played every second year. I totally misplaced my question. That is a very good answer. Thank you for that. Yeah. But what about this one? Yeah. Which one of the Holes. holes do you? Okay, sorry, you say holes. I'm only used to talking about disc golf in Estonia, so sorry for my lingo. Okay. What was your favorite hole? Firstly, I think in Estonia, hole is Rada, right? Rada, yes. Yeah, so that's why. And my favorite Rada here is, I think, a lot of good holes, but I think hole 2 is nice. It's nothing too special, but it's just a nice straight shot, and it reminds me a lot of Finland and Finnish disc golf, so that's why. All right, but let's talk about your game a little bit. You are very good at what you do, of course, but if you look at your own game, what would you like to improve on? Yep, that's a good question. I think I'm really accurate and good at putting, so that's like my 2 strongest suits. But I'm not throwing very far. So, for example, Seppo, who was here a bit earlier, he's throwing like maybe 20 meters farther than me. And that's not a big deal on some of the holes, but some holes are asking for long shots, and that's when you need to throw far. And I think that's my weakest point in the game. What do you do to improve that? Well, I try to learn from guys like Seppo and Albert Tamm, who is throwing far, and I go to a gym and try to fix my technique and stuff like that. Ooh, I want to know. So what do you do at gym? What do you do to fix your throw? Just asking for a friend, you know. Yeah. Nothing too special, just like trying to be more faster and stronger and stuff like that. It's like a basic movements, but just like keeping myself in good shape. No, I can't. I want to know. Are there any specific exercise that you do? Do you use like the bands, or do you do weights, or? Yeah, I do a lot with weights. Spill it out. I do mostly with weights and something with bands as well. But yeah, I usually do it during winter time. And summertime I'm taking a little bit off because I have so many tournaments. I should do it more summertime, but it's mostly winter time for me. So when you got pro, when you got your first sponsors, you got paid for what you do, what did you think? What were the thoughts in your head that were going flying around there? Well, those things are kind of things that I was dreaming of when I started playing, and I was watching YouTube and all the pros and everything. So I became sponsored in 2018, I think. Yeah, 2018. So it's been 6 years now, and I became professional in I don't know. PDJ says 2017, but I think I was making my living out of disc golf starting from 2020. So it's been 3 years now, and it's like living my dream. So I couldn't ask for much more. Does it feel like a job, like work, or? No, I don't feel like I'm working. I feel like I'm just living my dream and playing disc golf with my friends. Yeah, it's kind of crazy. And you get paid for it? Yeah.
I bet like most of the people watching right now are like, I want to do that. Yeah, but that was me back in like 2015, 16, 17, 18. So what did you do to become that? I think it was just mostly about, I was passionate about the sport and I really like to play it. It was not like, I wasn't forced to play it. I was playing it every day, sometimes from the morning all the way to the evening and night and stuff like that. It was just like enjoying the sport and enjoying the game, and maybe that's why. Would you do something different when you go like 3-4 years back? I don't think so. I think it was good how it was, and I had such a good time. Like before being professional, I was playing with my friends, as I said, and it was like, because I was still in school, so I kind of went to school. It was out of the way, and then I was playing disc golf for the rest of the day. So it was just hanging out with the boys. What do you think if you wouldn't get sponsored, if you wouldn't be doing this in this level, would you have had the opportunity to grow that much, or no? No, not for sure. Actually, it was 2019, I think. I wasn't making money out of disc golf, so I was working at McDonald's for 1 year. I was in school at the same time, so I just wanted to find a way to get money and go to play those tournaments, and of course you need money to play those tournaments and travel around the world. So that is amazing that you, first of all, that you did that and that you're sharing that, because to me it feels like, oh my God, I feel so old when I say that, but the younger generation, they think that everything has to come like this. The game has to come like this, sponsors has to come like this, and they're very anxious. Yep. They are not willing to put in work. Like, what was your mindset during that, okay, I'm going to work at McDonald's to, I don't know, be able to afford the tournaments, to play discs? Like how? It was like, I had one goal, it was to be a professional, and I did everything I could to do it as my profession. And in the beginning it was difficult because I had no money, I had nothing. So I needed to be like kind of laid down, and I told myself it's gonna take some time, but it will come if I just keep trying. And yeah, I'm here now. Were there any moments when you thought that no, this is not gonna work out? Maybe, but not like big moments. Of course, there were like days that I was like, maybe I need to go to a school or do something different. But I was just so determined that I'm going to be good at this thing, and yeah, I think I did it in some way. And here you are. Yeah, but I'm not ready yet. So what's your main goal? I want to be the best in the world. That's the main thing. That's not too far at the moment, but it's gonna take some time and take some repetition, and I just need to play those big tournaments to become one of the best. Is there anything that you do differently from other players that will get you there faster? You're giving away your secrets now, by the way. Yeah. But it's all like Estonians are only watching. Yeah. I think that I'm just, because I like the sport, as I said, I'm throwing so much that I'm getting good, like time by time, and because I'm like at my happiest when I'm playing disc golf. That's maybe my secret. It's nothing too special, but it's just like living my dream. It's about fun. It's about having fun, right? Yes. So what's your game plan for tomorrow? I try to keep my calm, and I just need to fix those 2 holes, hole 1 and hole 13, and otherwise I'm good. I just need to play the same game and make my putts. I mean, good luck to you, but before I let you go, I have a disc here, and what I would like you to do is do a trick. Oh my God. This is not my... I know. All right. Can I use this one? Of course you can. It's a bit more deep. I can do All right, trick. Wow, nice. And then this. That's Is it like a warm-up trick as well? Like warming up your fingers, or no? Or it's just a cool trick? I sometimes do it when I'm nervous or I don't have anything to do. So, yeah,
I have a lot of time when I'm not throwing at the course in the tournament round, so I'm just doing something with the disc. That's really cool. As Yeah. you touched it already, would Yes. you mind signing it? Yes, of course. Awesome. We're gonna, it's gonna be, oh, I can hold this. I'm just gonna go in Estonian. Nii et sõbrad, panused tõusevad. Ühe ketta peale lasime panna ka Niklase autogrammi. Thank you. I will give you this back for a second. Yep. Any final thoughts for our fans? I was about to buy one shirt from Sportland yesterday, so I might do it today. I don't Do know. it. I might do it today. Do it, Yep. for sure. Other than that, I don't know. Just wanna tell everyone to come watch this tournament if it's possible. It's like unique position we are in at the moment, and yeah, I hope have a good summer, and yeah, all the best. Aitäh. Thank you, Niklas. Enjoy the game tomorrow. Thanks. Thanks. You too. Thank you. All right. Ja nüüd switchime tagasi eesti keelele, sellepärast, et meil on stuudios ei keegi teine kui Albert Tamm. Tšau! Tere! Rõõm sind jälle näha siin. Samad sõnad. Jaa, kuule, tänane mäng läks päris hästi. Ei saa kurta. Sain aukudele pihta, kettad püsisid sees ja kettad läks korvi. Ja ilm on ilus. Ma ei tea, kuidas sinu ringi ajal, kas tuul oli ka? Veits nagu oli No vist? siin pigem puhub kui puhu, sest oleme merele nii lähedal, et siin mingi priis on alati. Davai, kuule Albert, sina oled meil tegelikult juba podcastis käinud, nii et Ja. sa tehniliselt tead, mis meil toimub. Me alustame alati esimeste mänguga. Ma ikkagi teen sulle ühe esimeste mängu küsimuse. Nii. Ja räägime discgolfist. Esimene kord, kui said suurest hirmust üle? Võttis krutsime. Esimene mõte, mis sul pähe tuleb, on 2019 siis European Open võistlus, see on siis major kategooria, see oli siis võib-olla minu breakthrough moment discgolfi maailmas. Ja ma mäletan, mul oli ikka käsi värises asjad, nagu minnes soojendusel asjadele. Ja siis võib-olla üks mõte, mis mul aitas nagu sellest hirmust üle saada, on see, et tegelikult teised tunnevad seda sama asja, mida ma tunnen. Ja siis kuidagi see nagu mantra jäi nagu ringile käima ja see aitas mul, kuidas ma ütlen, olla nagu momendis ja nautida asja. Kas sa kasutad seda kuidagi edasi ka? Kas sa oled seda täna kasutanud? Praegu pigem ei ole. Et hetke mul ei tule küll meelde, millal ma viimati seda kasutasin. Kas sa täna ka kartsid veits enne rajale minekut? Mingine tunne seal oli, aga mitte see nagu siis 2019. Aga kirjelda seda tunnet, kas see oli elevus, kas see oli... See on siuke, ma ütleks hirm, aga ta ei ole nii puhtal kujul hirm. Ta on pigem siuke võib-olla kerge ärevuse ja teadmatusega seotud, ma arvan. Ja see on, täna võib-olla minu jaoks toimis see, et ma teadsin, mis on minu võimuses, mida ma saan kontrollida, mida mitte, ja siis keskendusin nendele asjadele, et reaalselt tegingi neid asju, mis on minu võimsuses ja ei hakanud siis proovima kontrollida asju, mida ma ei saa kontrollida. Aga räägi tänasest rajast. Sa kindlasti käisid seda enne läbi mängimas. Lihtsalt, mikrofon on sinu. Mis sa tahaksid selle raja kohta rääkida meile? Rada võib-olla on pigem lühike, et ma ütlen, et siin ei mängi võib-olla distants nii väga rolli. Pigem on oluline see, et sa oskad place ida oma kette, et sinna, kus on vaja. Parneljadel sa tead oma maandumisalad ära ja sa saad sealt mängida juba ikkagi korvile ja siis pördiks. Et ma arvan, et siin on pigem see, paar kolmed samuti ei ole pikad, et kõigile, ma arvan, käeulatuses lihtsalt on vaja tabada auku, olla täpne nendes tegevustes. Ja siin on alati tuulfaktor, sest kuna me oleme merel nii lähedal, peamiselt on see ühtepidi tuul. Eile näiteks oli siis teine tuul, siis mitte mere pealt, muidu on taas mere pealt, siis oli kuidagi viimasel rajal meil sellist taganttuule. Et seda asja nagu juhtub siin ja pigem ongi, kes suudab kõige rohkem oma kettaid usaldada, nii alastabiilseid kettaid tuules kui ka oma ülestabiilseid kettaid. Et ma ütleks, et need on sellised faktorid. Kas sina liigud ka rajal ringi märkmik taskus? Mul on märkmik olemas, kuhu ma kirjutan siis nagu päev enne oma sellise mänguplaani. See on mul alati kotis, aga ma nii väga ei kasuta seda rajal.
et ma tean tegelikult, mis ma pean tegema ja see on pigem selle jaoks, et ma saan nii-öelda selle mõtte korra läbi, ma saan mõttega käia raja läbi, selle plaani nagu enda jaoks läbi mõelda ja enne ringi ma korra vaatan üle ja siis lähen minna. Kui palju sa täna oma mänguplaani muutma pidid või kas sa üldse pidid? Ei pidanud muutma. Noh, selles mõttes siin-seal ma mängisin nagu kettega natuke ümber, sest et ma tundsin, et võib-olla see nii-öelda esialgne ketas praeguses tuules ei toimi nii, nagu ma sooviks. Et siis ma tegin need otsused ära ja ma nüüd ei tea, kas kõiki otsused saatiski edu. Aga kui sa oma ketaste peale mõtled, kuidas sa tänased kettad valisid? Kas need olid, kas sa valisid kuidagi spetsiaalselt midagi selle võistluse jaoks või olid nagu kindlad vanad tegijad? Mul on niisugune universaalne kott, et käib muga tulest ja veest igalt poolt läbi. Kas sa mängid ikka oma ketastega või? Ikka. No mingised on niisugused oma kettad on mul kotis küll, jah. Aga enamasti siis mul on siis Latitude 64 tootja poolt kettad ja natuke sisse on ka Dynamic Disc ja Westside Disc, kes on siis selle ühise lipu all koos Latitude'iga. Kuule, aga ma usun, et meid praegu kuulavad ja vaatavad need inimesed, kes Discgolfist väga midagi võib-olla ei tea, tahavad rohkem teada, aga võib-olla ka mõned need, kes on nagu ikkagi väga, väga mängijad. Mis kettad selle raja peale eriti hästi sobivad? Mis sul praegu kotis on? Just EM-i jaoks? No see mõttes minu kott on kogu aeg samasugune, et ükskõik mis rajale ma lähen, mul on kots ikka samasugune, ma ei varieeru nüüd kettaid vastavalt rajale. Et on mängijad, kellel see stiil sobib, mulle meeldib see, et ma tean oma ABC kettad ära ja nendega toimetan. Ma pigem tunnen, ma viskan omajagu keskmaa kettaid siin. Nimeta mõned... No Trust on, ütleme, minu siis süke keskmaa kindel tööloom. Ja võib-olla siis fairway kettaid, näiteks Explorer on üks nendest, mis samuti saab mul siin pigem tööd. ESG puhul eelistan siis Ballista Pro Driver, et ma tunnen tii pealt. Ja. No nii, täna siis -11. Jah, võib ikka väga hästi rahul olla. Tänane mänguplaan sai kenasti tehtud. Millega homme peale lähed? Sama plaaniga. Ära teha. Miks muuta midagi, mis toimib, jah? Et homme on uus päev, uued tuuled, kõik on nagu uus selles mõttes, et eks näis, mis homne plaan on, või päev endast toob, aga suures pildis ikkagi süsteem on sama. Aga kuidas sellega on, et kui sa valmistad näiteks endale plaani ette ja mõtled, okei, davai, lähen nende ketastega ja siis tuleb lauluväljaku tuul ja kõik on tuksis ja sa pead kõik ümber tegema, valid endale kotist seal ketta, mis see mindset game, mis see mind game on seal juures? Kuidas sa ennast, kas sul on vaja ennast üldse maha rahustada, kas sa lähed kuidagi nii, et oh my god, nüüd on kõik backis, või sa oled nii, et nüüd lihtsalt natuke vaja muuta? Ma mängin niimoodi, et ma tean, mis viset ma tahan teha ja mul on siis see toolse faktor, mis on võib-olla iga päev natuke muutub ja siis minu ülesanne ongi leida see ketas, et teha see soovitud viset jõuda korvini. Et põhimõtteliselt mul on ikkagi liin teada, mida ma soovin mängida. Et harva on see, et ma nüüd pean tõesti muutma täiesti oma plaani, sest tuul on täiesti ettearvamatu mu jaoks hetkel. Jah, pigem ongi see, et ma toimetan väga palju tunde pealt, et mis see ketas ma tunnen, et okei, see ketas toimib ja võib-olla süke make it or break it moment on see, et kui sa suudad selle otsuse teha täiesti lõpuni, et vähemalt ise ma tunnen, kui ma teen otsused süke 85% ära, no siis nii-öelda juhtub asju. Aga samas, kui ma teen need otsused lõpuni ära, isegi kui see ketas võib-olla ei pidanud olema see nii-öelda see kõige optimaalsem selle asja jaoks, siis tavaliselt need asjad ikkagi workivad out kuidagi. Kas täna oli selliseid hetki ka, et mõtlesid, et no mida, kuidas see nüüd niimoodi läks? Ja juurde küsimus, et kuidas sa nendest hetkedest üle saad? Keset mängu, sest et terve maailma vaatab. No pressure, terve maailma vaatab. 500 või? Kus see betoonjurakas seal on? Ma viskasin sinna otsa kümpi. Otsa või? Ei, lihtsalt otsa sisse põhimõtteliselt. Et see oli siuke koht, et et seda ma ei oodanud. Aga siis
ongi see, et no ju siis täna läks nii, ega ma ei saa midagi teha, see on tehtud ja mis on see järgmine parim otsus, mis ma saan teha, et nii-öelda parimat tulemust mängida. Aga sa ei ole kunagi olnud see, kes jääb kuidagi nagu kinni sellesse... Ikka juhtub seda päris tihti, aga ongi võlu selles, et mis on nüüd see järgmine samm, mis ma saan teha, et mis on see järgmine parim otsus nüüd, et saada siis võimalikult hea tulemus. Et lihtsalt see on see minevik, nüüd on meil siin uus hetk, nüüd lähme edasi. Et see, vahest tuleb lihtsamini välja, vahest raskemini, et selline väike mäng on. Oota, aga ma ikkagi tahaks teada, et mis sa oma peas räägid, mis sa teed selleks, et saada sellest nagu välja? Kui ma isegi teaks. Paneme silmad kinni, kui ütleme, et nüüd see vise läks pekki. Mis mõtted peast läbi käivad? No lihtsalt tõenäosus, et nagu nüüd läks lappama, aga see ei tähenda, et nüüd järgmise viski tõenäosus failida on suurem. Et see on ikka samasugune, kui mitte väiksem ja ma tean, mida ma oskan teha, kuidas ma oskan visata ja vahest lihtsalt shit happens nagu. Et see on selline, ma endaks olen võtnud selline kasiino võtme, et sa saad teha parimad otsused kasiinos, aga vahest ikka maja võidab. Ehk siis nagu see on selline lähene minu. See on huvitav teada, sest et ma saan aru, et diski juures muidugi on väga oluline füüsis ja kõik see, aga tegelikult see on ikkagi väga palju mõistuse mäng. Et kui sa selle rongi pealt nagu maha kukud ja oledki nii, et nüüd läks pekki, nüüd on halvasti, nüüd ma ei tea, kuidas mul järgmised lähevad, siis hakkad üle mõtlema, ma ei tea, puttides või et nüüd peab minema väga hästi, sellepärast et ma olen juba, ma ei tea, nüüd ma ei tea, paari enam ei tule, lihtsalt, et nagu mingid double bogey'd ei tuleks, et seda ülemõtlemist tegelikult on väga palju. Kas sul oleks midagi soovitada nendele inimestele, kes on sellise mõtteviisiga? Kuidas üle saada sellest? Ma arvan, et seal ei peagi üle saama. Et seal on lihtsalt märgata neid mõtteid, ega need mõtteid ei pea saama su reaalsuseks selles mõttes. Et see on nagu märk, et okei, ma võin neid kõiki mõtteid mõelda, see on fine. Aga lõpuks see tunne, kõik see ei determine outcome'i, if it makes sense. Et ma võin samamoodi, et ma võin vahest, mul on räige hirm, kui ma viskan. Aga see ongi see, aga tegelikult sellest ei sõltu midagi. Nagu see ei otsusta seda nüüd, kuidas ma nüüd soorituse teen. Et lihtsalt nagu märgata seda ja sellest piisab taasalt, et juba muutust tuua. See on väga äge, sellepärast, et Seppo Paju rääkis sarnast juttu meile, et tundub, et teil on mingisugused sarnasused teie mõtteviisis. Nüüd siia lõppu. Mida sa ütleksid inimestele, kes praegu kuulavad, vaatavad ja mõtlevad, et no ma pole väga kindel, kas peaks kaasa tulema või siia tähendab kaasa elama tulema. Mis sa neile ütleksid? Ma arvan, et tulge juba siia Kadrioru kanti läheda ära, sest siit ei ole väga kaugel lauluväljakul tulla. Ja ma arvan, et lihtsalt korra kas või läbi jalutada, vaadata, kui ei ole sinu teema, fine, aga tule siia, sa saad osa sellest melust. Siin on väga ägedad sellised fänni experience alad, ma ütleks. Et saab esimest kord ise discgolfi proovida, Eesti discgolfi podcast, kui ma ei eksi. Ja samamoodi vaadata, kuidas siin laulukaara alt inimesed viskavad, saab ise nende taha minna. See on võimas ju, mis asja? Jah, et see on, ma arvan, üks parimaid esimesi tiiviskeid, mis meil mängus on. Ja lihtsalt vaadata, kuidas kettad tunnelist täiesti sirgelt läbi liiguvad ja ühtegi puud ei taba. Võib-olla korra lihtsalt läbi jalutada ja võib-olla kauemaks kootasid. Kas sportlastele on sellest midagi, kui palju, ma ei tea, kas see muudab sinu jaoks midagi, kui palju inimesi kaasa elab või kaasas käib teie puuliga? Mulle meeldib alati rohkem rahvast näha kui vähem. Et see on kuidagi, teine tunne on. Ja ikkagi, kui rahvas plaksutab ja mida rohkem need käsi on, seda mõnusam see feeling on minu arvates. Kas sa tead juba, mis kell sa homme peale lähed ka? Ma peaks minema 11.50 või 55, kuskil seal kandis. 11.55, väga hea ja kõik, kes praegu kuulavad, siis teil on veel võimalus leida endale vabandus, miks mitte homme tööle minna. Ilm vist tundub hea? Ilm tundub väga hea, äkki jääte kogemata haigeks, tulete lihtsalt siia spordile kaasa elamas. Tegelikult see on väga oluline, mitte ainult sportlastele, aga ma arvan, et Eesti discgolfile ja spordile üldiselt, et inimesed tuleksid ja näeksid, mis siin toimub. Ma arvan, et see üritus on ka midagi täiesti teistmoodi, mida Eestis varem, või isegi Euroopas või isegi USAs. See on kuidagi teistmoodi feeling, just see, et see ala on kinnine, sa näed kilomeetrite viisi plakateid,
mina mängijana ei ole varem sellist kogemust ise tundnud, et see on päris teistmoodi feeling. Uhke tunne, et Eestis toimus see on ju. Väga äge. Kuule, ma lasen su kohe minema, aga enne seda ma annan sulle siit ühe ketta. Nii, ma annan sulle selle. Kõigepealt, pane siia oma allkiri autogramm alla. Ma võin su seda hoida. Nii, väga hea. Selle me loosime pärast välja, nii et sõbrad, pange alla kommentaaridesse, et mis te arvate, kes on tänase päeva parim Eesti naine, siis kes lõpetab eesotsas. Muide, ma tahan öelda, et see ketas, mille sa mulle kunagi kinkisid, see on üks mu lemmikuid. Siis väga hea. Olen seda otsinud igalt poolt ja nutnud ja mitte tahtnud ära minna ilma selleta metsast, nii et aitäh sulle. Aga nüüd annan sulle korraks selle ja ütlen sulle teetrikki. Teetrikki? Teetrikki. Rohkem ei ütle midagi, lihtsalt teetrikki. Palju paremini kui Silver Leetmal, by the way. Ma ei tea, kas sa oled rohkem harjutanud. Oota, kuidas sa selle nüüd siin keerlema saad, näita mulle? Nii, sõrmega tõmbab keskel. Siin on selline väike naga. Nii, väikse naga peale sõrm. Paned keskne sõrm, platseerid ära ja siis tõmbad rannu ja keema. Kuule, väga ilus. Seda peab harjutama ikka. Tutorial. Proovi või? Oota, ma proovin korraks, kuidas mul see tuleb. Mul on liiga väike. Teeme tiimitööd. Pane tööle. No, okei. Kui te tahate näha maailma kõige haletamat keerlemist, siis palun tulge, minge vaadake, kui te kuulate helina, siis minge vaadake videot lihtsalt. Kuule, Albert, suur aitäh, et sa täna viitsisid siia meile külla tulla ja megalt edu sulle homseks. Ma arvan, et you're gonna nail it. Thanks. Aitäh sulle. No nii, võtame mikrofoni ära ja kutsume siia. Meil siin spordilegende lihtsalt lendab uksest ja aknast sisse. Kutsume siia tooli peale, ei kellegi teise muu kui korvpallur Kristjan Kitsing. Tere! No tervist. No tervist. Kas vahetad korvpallid siis nüüd diskide vastu või mis värk sellega nüüd on? No miks mitte. Ilus ilm ja naudime ilma siin ja teeme sporti. Nii. Kas eilsest korvpalli elamusest on emotsioonid on maas või kuidas tunne on? Ei ole veel, selles mõttes turniir veel käib, aga päris võimas oli eile jah, see emotsioon, et kahjuks ise koha peal ei saanud olla, aga ikka väga vingid poisid oli. Me alustame alati oma podcast'e sellise mänguga nagu esimeste mäng. Me räägime sinu esimestest. Ja mina alustan siis lauset ja sina lõpetad ja me räägime discgolfi teemadel. Mis oli sinu esimene kord rajal? Ma arvan, et see võis olla äkki 2018-19, midagi sükest. Ütleme 18. Kus mängisid? Mängisin Vooremel Tartu lähedal. Oli esimene rada. Mitu ketast oli? Mul oli üks ketas, sõber andis. Üks ketas, driver kindlalt? Ei olnud või? Sest me just rääkisime enne inimestega, et see on algajate üks põhilisi vigu, et võtan selle kõige kangema driveri kohe, lihtsalt nagu nii hullult tahaks kohe viskama minna. Ütleme jah, tollel hetkel mu sõbrad olid nagu, suhteliselt aktiivselt tegid seda ja mina nagu kõrvalt vaatasin, et mis te seda lendavat taldrikut ikka loobite, aga siis korra käisin kaasas ja tundus päris lahe, et see oli minu nagu siuke esimene ketas, et öeldi, et sellega võib kõike teha, et putata ja koogelt panna. Oota, aga ma saan aru, et sa alustasid mängimist siis ikkagi nagu aktiivse korvpalli karjääri ajal. Jah. Kuidas sa selle aja leidsid üldse? Ütleme suviti, et suvel, ütleme seal tihti juunikuus on nagu otseselt korvpalliga ei tegelenud, puhkasid nagu närve, et siis oli siuke mõnus ajaviide ja sai looduses käia ja et nii see nagu kujunes, jah. Aga sa tundsid, et sa andis korvpallile kuidagi midagi juurde ka? Ma otseselt nagu korvpallile võib-olla ei ütleks, aga pigem nagu siuke just emotsionaalselt, et sai ennast maha laadida ja võib-olla taastuda sellest toojast, et see oli nagu põhiline, ütleks. Okei, alustasid. Üks ketas täitsa hakkas meeldima. Hakkas meeldima, jah. Aga see ei tähenda, et ma hea olin. Sellest me ei räägi. Mis lood praegu on? Räägime tänasest päevast. Mitu ketast on? Kui hea oled? Ketta aina rohkem, aga ütleme, see suvi on vahele jäänud, sellepärast, et juuni alguses tegin operatsiooni küünanukile, et siis nagu see suvi on põhimõtteliselt vahele jäänud. Aga kettaid on kogunenud, jah, et eks ikka üritad, kuidas ma ütlen,
tarka panna, et selle kettaga saab paremini, et see teeb seda ja toda, aga ikka pigem on mees kinni see asi. Oota, aga räägi natuke, millest su kott siis koosneb? Mis kettad sul seal on? Kas sul on mingisugused lemmikud? Lemmikud. Ütleme keskmaa kettastest ma Claymore, nagu, mis mulle väga meeldib, et seda ma kasutan tihti. Aga ütleme, teised on niisugust kindlat lemmikut ei olegi, et võib-olla vastavalt tööle. Kui sa tippsportlase karjääri ajal mängisid, sa oled jätkuvalt praegu mänginud, miks sa seda jätkuvalt teed? No võib-olla põhiline ongi see, et niisugune ajaviide, et sõpradega, ütleme, tihti mängin Pärnu lähedal, see oli Jõulumäel olen mänginud, et niisugune suvine puhkus ja pluss niisugune, ütleme siis, aktiivne puhkus, et niisugune mõnus ajaviide, jah. On sul mõni lemmikrada ka, kus sa käid? Kõige rohkem olen Jõulumäel käinud, aga ütleme, võib-olla Jõulumäe kollane on võib-olla natuke karm, et võib-olla Sindi on ka päris põnev, see mulle ka meeldib. Aga Tallinnas mõned rajad, oled sattunud? Olen sattunud Tallinnas sees, Kurnas olen käinud, Keila ja muidugi Kõrvemaa on ka niisugune vähe tummisem rada, aga jällegi ilus loodus, et niisugune mõnus on mängida seal. Kuule, aga räägime korra praegusest, sellest tänasest päevast, võistlustest, sa oled siin koha peal, sa jälgid, kuidas see kõik sulle tundub praegusel hetkel? Ütleme, minu jaoks on see esimene kord, et ma ei ole kordagi käinud niisugusel Discgolfi võistlusel, et see väga mõnusalt on korraldatud, et niisugune, ütleme, rahva liikumine ja üldse rajad, et tunduvad päris põnevad, et ma ise ei ole siin mänginud muidugi, lauluväljakul olen ka siin. Pole kunagi mängida? Ei ole mänginud kordagi. Et aga väga vinge korraldus tundub olema. Kas sa ise pigem jälgid siit telekate pealt või sa kõnnid kaasa ka sportlastega? No, Albert ja Silveriga kõndisin kaasa päeval, aga nüüd plaanin ka Kristjanil järel käia, et vaadata, kuidas tema siis mängib. Kui sa käid kaasas, kas sa jälgid mängijaid, et nende pealt midagi õppida või see on lihtsalt meelelahutus sinu jaoks? No nii üht kui teist, eks ma ikka vaatan, kuidas nemad teevad seda asja, aga ütleme, kuna minu see tase on sellest asjast nii kaugel, et võib-olla niisugust nagu, kuidas ma ütlen, peensusi ei oskagi jälgida, et võib-olla lihtsalt ongi niisugune meelelahutuslik, et kuidas nemad seda asja teevad. Tead, mul on alati see küsimus, et kui sportlased ütlevad, ei, ma ei tea, ma ei ole väga hea selles, et oi, see ikka ei tule üldse hästi välja. Mis see siis nüüd tähendab? Kui mul oleks võimalus, ma laseks sul kohe selle ketta siia lendu panna, et lihtsalt aru saada, et mis see tase siis on, kui sa ütled, et üldse nii hästi ei mängi? No enda kaitseks ma ütlen, praegu ma ei saa lasta seda ketast lendu, et kuna selle küünauki operatsiooni pärast. Aga teine käsi on ju ka. Teine käsi on veel hullem, et see on täitsa kõndiga. Okei, aga kui sa täna käisid kaasas, siis kas oli mingeid asju, millele info panid kuidagi kõrva taha, et okei, see on lahe, selle, ma ei tea, tehnika osa või mõtte ma võtan endaga kaasa? Ütleme, võib-olla mitte siit, aga võib-olla tulevikuks oleks hea mõte teha mingi niisugune kerge diskitrenn, et kus treener nagu paneks võib-olla lihviks mingit tehnikat, et oleks nagu lihtsam visata. Et tihti tunnen, et võib-olla oma peaga on nagu asjad võib-olla natuke valesti, et võib-olla natuke selles mõttes, et lihviks. Aga kes sind siis siiamaani õpetanud on? Ise, täiesti ise. Päriselt, ise läksid metsa ja? Sõpradega koos, parandame üksteist nii, kuidas oskame. Üks hullem kui teine. See on see, et tee natuke teistmoodi. Kuule, see läks sul nüüd pikagi, jah, davai. Kas sa kujutatakse ette, et sa mängid korvpalli ilma treenerita või? No ei kujutagi, jah. Miks siis ei ole võtnud endale veel treenerit? Kristjan Kitsing? No ütleme, et esiteks, kuna need mängud on nagu suvel ainult ja võib-olla ei pühenda nii palju aega sellele, et siis võib-olla ei ole näinud nagu pointi, aga võib-olla vanemaks saades korvpalli karjääri lõpeb ära, siis võib-olla peaks nagu tõsisemalt võtma seda asja. Uued alad, jah. Sest et me tegelikult oleme sellest rääkinud ka teistega, et see, et kui sa hakkad diski mängima, siis väga oluline on see, et sa oled midagi varem ikkagi teinud alla. Et see koordinatsioon, see kehatunnetus ja see kõik annab hästi palju juurde. Et aga kui me mõtleme korra ikkagi teistpidi, ma võib-olla nagu kisun sust mingisuguseid mõtteid välja, et kas discgolf võiks olla selline hea
nagu taastav treening ka tippsportlastele? No enda pealt ma tunnetan, et see võiks olla mentaalselt taastav, kindlasti. Et eeldusel, et tehnika on õige ja ei saa vigasta ennast, siis ma arvan, et põhiosa on mentaalselt just, et sa saad ennast maha laadida looduses ja siuke rahulikult võtta. No mahalaadimine on üks asi ja ma arvan, et see on väga oluline. Kas sa oled midagi võtnud veel nendelt suvedelt, kus sa oled käinud diski mängimas ja siis läinud tagasi kossusaali, et mõtled, et okei, ma lähen nüüd viskama, et aga jaa, see, mida ma seal diskirajal tegin või mõtlesin või tundsin, kas sa võtad kuidagi midagi, oled kaasa võtnud ka? No otseselt võib-olla ei ole, aga kui peaks mõtlema välja tooma midagi, siis võib-olla see siuke, kuidas ma ütlen, rahu või siuke meelekidus, et sa nagu teed mingit ühte asja järjepidevalt ja ütleme kindla suunaga, et sa ei lähe nagu, mis alati ei õnnestu, et sa närvi ei lähe, sest diskirajal ikka lähed vahepeal närvi, aga et võib-olla see just jah, et sa võib-olla jääd mingites olukordades rahulikumaks. Sina lähed närvi? On juhtunud, jah. Ei usu. Ma arvast, sa oled üks kõige rahulikumaid korvpallurid, keda mina oma elus olen mängimas näinud. No, vahepeal ikka juhtub. Mis juhtub siis, kui Kristjan Kitsing läheb närvi? Räägi. No siis tulevad kohtunikud vahele. Muud ei juhtu. Nad lõpetavad ennem asja ära, kui asi edasi. Ja mis diskirajal juhtunud on, et sa oled närvi läinud? Ei no päris jalaga kotti ei ole peksma hakanud, aga ikka paar halba sõna tuleb ikka. No mis sa tegid siis? Miks? No kui näiteks tahad väga kangutada ja kangutada otse puusse, et no siis ajab närvi küll. Siis on vaja vist harjutada või kergem või nagu mitte nii kange ketas võtta? Treeneritama või siis jah. No vot, kes oleks ideaalne treener sulle? Vaatame, kas saame kohe matchmake'ida siin kuskilt niimoodi. No ma arvan, et see eelmine vend oli päris hea. Albert, jah? Selle võtaks küll. Ja no vot, Albert, kui sa meid kuskilt kuuled või äkki haarad ise Albertist niimoodi pluusisabast kinni. Kuule, aga lõpetuseks räägime veidigi korvpallist. Mis sind ees ootab nüüd? Kaua sul siis hoopis taastumine aega võtab ja mis on uue hooaja plaanid? Ütleme nüüd 2 nädalat ei tohtinud midagi teha, et nüüd vaikselt hakkan koormust tõstma, et käsi jälle tööle saada. Ja plaanidest selles mõttes praegu kindlat plaani ei ole, et vaatan vaikselt ringi ja osaliselt pakkumised nagu on laual, aga praegu nagu mingit sükest head konkreetselt ei ole, mille peale nagu hüpata. Kas hing kutsub Eestisse või ikkagi tahaks sinna välismaale vaadata? No ideaalis vaataks välismaale, aga Eesti peale ka ära ütleks selles mõttes, et kui on hea pakkumine, siis pole vahet, kus on. Et sport on sport või? Jah. Kas tõesti? No võib küll öelda. Sellest ma tahaks kunagi pikemalt rääkida. Aga ma lasen sulle tegelikult kohe jälgima mängu. Enne seda ma annan sulle siit korraks ketta. Ja ütlen, ma ei tea, kas sa saad, kui palju oma käega saad teha, annan sulle ketta ja ütlen, tee trikki. Trikki? Tee trikki. No? Räägin, ma ei ole miski vend. No trikk. Oho, no väga hea. Kas saab äkki kõrgemale ka või? Vaata, kas siit on mingi spin ka juurde? Ossa! Tuli! Päris hea trikk tuli. Ja need kettad, mida sa praegu viskad, on siis Euroopa meistrivõistluste ametliku stambiga kettad. Need me paneme varsti loosi ja tead, sina kui võib-olla Discgolfi pro, pane siia oma autogramm ka peale ja ma ei teagi, kas selliseid kettaid nüüd on, kus on peal Eesti, täitsa sinna suvaliselt pane kuhugi peale. Eesti meister Kossuka ja Eesti naiste siis Discgolfi valitseva meistri autogramm peal, nii et väga vinge ketas. Võib-olla see kaob mul kogemata teen trikki ja kaob mul kotti, kes teab. Kuule, Kristjan, aga suur aitäh sulle, et sa täna meiega jutustama tulid. Head paranemist sulle ja loodetavasti siis varsti Kossuväljakul näeme ja miks mitte ka diskiväljakul. Tule käi tee see lauluväljak ära, see on väga lahe rada. Tundub väga jube. Ei ole, see on väga lahe rada. No see siin, mis siin praegu toimub, see on crazy. Aga muidu lauluväljak on väga lahe rada. No loodame. Aitäh sulle, mõnusat päeva. Haaran su käest mikrofoni ja vaatajad, kuulajad, rõõm, et te olete jätkuvalt meiega. Meil on jäänud 2 väga lahedat külalist veel. Exactly. Dennis, congratulations. Thank you. What's your name? My name is Sandra. Thank you, Sandra. So,
tennis from Sweden. Yes. You came Yeah. and you amazed everyone. Like, Yes. hallelujah! Yes. What's going on? Yeah. I don't know. I just played my game and didn't let anything come in the way. I think. Yeah. Just stayed in my zone. Yeah. And you stayed well. Yes. I mean, seriously. Yes. So, but before I ask about the course, about Yes. you, we are recording a live podcast, Yeah, and the podcast hello. is called Be First. So Be First, usually yes. we have a game for at the beginning of each podcast, and we talk about your firsts. My first. So I will Okay. start. I will start the sentence, and you Yes. can finish it the way that you want. Okay. So, what was your first athletic? Oh my gosh, how can I say it in English now? The first time you felt that you totally outplayed yourself athletically, Outplayed myself athletically. like you achieved something really cool. Okay, I think it was in 2019 when I won the junior championship in Sweden. Yeah, that's my biggest one. And why? Why was that? Because it was me and Elias Gripler, also a junior, 2 years younger than me, that was fighting, and the third place was like 10 shots behind or something. So it felt really good to beat him then. Yes. So let's go to the first time you held a disc in your hand. Yes. How did it happen? Why did it happen? My dad invited me to play with him, and it was back in 2006 or 2007. Yes, that's the first time I held a disc. But I started like 2016. I started to compete, and I joined the PDJ in 2017. So for 10 years, Yeah. you didn't do anything. Yeah, I played like once in a while or so, like a summer activity with my dad, but nothing serious. But why did you decide to go in like all into it? Okay, I started off playing table tennis when I was 10 years old, and then when I was 14, they had like the physical training was not my type, so I switched to disc golf then because I could choose myself what I wanted to do. Yeah. And when was the moment that you understood that, okay, I think I'm pretty good at this and I can go pro? Yeah, I'm not sure. I have always had very good people around me that have been telling me that I am something special, but I don't know when I actually realized it for sure. Like maybe 2 years ago. Yeah, Really? I think 2-3 years ago. Yes. But that's a very fast growth that you've done, because you are also a reigning Swedish champion. Yes. And That's you did true. super well there as well. Yeah, I did. And it's a very short time to get into that kind of level. True. What did you do? Spill the beans, dude. Seriously. I think I have a good mindset because I refuse to give up when it's not going my way, and I am good at staying in a good headspace when it is going well, and I don't let anything coming my way, like I said. So I just like to find my zone and just see the goal. Just having fun basically, and the recipe is like to stay present, have fun, and don't let anything distract you. That's the way. I'm very glad that you started from the mindset part. Yeah. Do you train it somehow? Yeah, but I think I have it from when I was born. I think I am a pretty conscious person. So I feel like I am much older than I am like physically, you know? Yeah. I think I have been through some shit. Yes. Okay, wow. Yeah. But is there any hope for the others, like who don't have it from birth, who don't have the good mindset? Yes, I think. What could we do? I think it's just to
try to be positive all the time, even when it's going bad. I think you grow more from bad experience than good experience. Hallelujah. That's golden words from you. Yes. And I've had some bad tournaments in the past, which have like made me grow into the person I am today. And I have not taken disc golf that seriously. I have just been playing. I was not planning on playing outside Sweden this year, but I have already been to 3 or 4 countries because I've been playing so good. So it's just fun. It's just fun. You're kind of like laughing, like I've been playing so good. Is it like a surprise to yourself as well? Yeah, it is. Really? Yes, yes. Okay, because let's talk about today's game. Like minus 12 on here. Yeah. Like some of the organizers say it's like this is like a how to say it, like the weather report. It says like storm is coming ahead. What did you do differently from the others? Was it the mindset? I think a lot of it was the mindset, yes, and not being too aggressive. Like I had a 14-meter putt uphill for birdie on hole 1, and I laid up. I usually never lay up, never. I go for it even if it's a cliff behind, and I usually make it, like 9 out of 10 times. So yeah, I just laid up, and I think the course rewarded me with some good shots. Tell me about the course. How do you feel? Like when I came here on the first day, like Monday, played the first practice round. I said this is one of the hardest courses I have ever played. But usually I play my worst on the practice rounds and then successively going stronger and stronger. And then I'm usually at my best during the final round. So I have... But this is also a thing. I don't want to put any pressure on myself, because if I do that and I fail, I will have a much harder time coming back from it, you know. So I just try to be water, basically. You tried to be? Water, like Bruce Lee. Tell me more. Yeah. Tell me more. Yeah, I just try to go with the flow all the time. Yeah. Life has learned me that lesson, to never force anything. Just go with the flow, and what's coming for you will come to you. Yeah. So basically that was your game plan for today. Yeah. Be water. Yeah, always be water. I will start reminding that to my boyfriend, because he also plays disc golf, and he had a very hard time a few days ago, and he actually told me, like, you ask from the other players, like, what do they do when you had like I don't know, 2 holes with double bogeys? How do you get out of it? And you can't tell me that because it's inside of you. Yeah, I think it's inside. I think it's a gift from God that I have gotten. Yeah, because I was pretty good at table tennis when I played, but they were taking it too serious, the coach. So I stopped and did my own thing. And now I have a coach here as well, so I will have to start training soon. Like so, at the gym, I mean, yeah. So what are you going to be doing? What, tomorrow? No, I mean like in the during gym trainings. Oh yeah. Do you know already? Not like bodybuilding, but like just keeping my body fresh and good. But what do you think? What are the most important like physical training aspects that you have to do as a disc golf player? I usually go with the band only, like like this. Okay. I don't do much. But what do you think? If you will start training more? If I will start doing that, I will be better than I am now. So I am excited to do that. So what is your end goal? My end goal is to be the best player ever, of course. I think that's everyone's goals. You will have to compete with Niklas then, because that was his idea as well. And I was thinking, like, we can only have one best of the best in the world. Yeah. Who is your idol right now? My idol? I get a lot of inspiration from Calvin Heimberg, because he usually is pretty cold when he's playing and not letting the good and the bad distract him in any way. He is also like water, from what I have heard and seen, you know. The only time he got like a reaction was from the holy shot. That's pretty funny.
So yeah, I'd say Kevin Heimberg is an inspiration. Do you see yourself as an inspiration to others? Yes, yes. How does that feel? I've heard it a lot of times. It feels great. It feels great. Like I have accomplished something big. But does it put like some kind of like extra pressure on you or no? I don't know. Maybe. Did I just do it? Did I just put some extra pressure on you? Yeah, maybe. Sorry, I don't want to sabotage you, but still Estonians are playing, and I mean, you don't like show any signs of slowing down here. We'll see. We'll see. All right. So talking about tomorrow's game, you probably analyzed your game today. Yes. Is there anything you're gonna do differently tomorrow? If I am in the same position on hole 10, I will throw it a little bit slower, so I won't skip up into the basket. If I miss the basket, I will probably go OB long. So that's the thing I will adjust till tomorrow. And yeah, maybe being more focused on the green, because I missed 2 putts inside the circle. Tell me, what do you mean being more focused on the green? Yeah, because sometimes you get a thought in your head and you're thinking, no, it's no problem, but then you miss, and you said, if I would really remove that thought from my head, I would make it a lot of times. So yeah, being more focused, yeah. So for example, being even more present, yeah. Even more present. Yes. Is there anything that you tell yourself in the head as well, like to get into the moment? Unconsciously. Unconsciously? Yeah. Not like saying in your head, like No, stay calm, breathe. I kind of know already that I am such a good putter that if I just do what I do, I will make it like 99 out of 100 times inside the circle at least. So yeah, I just try to keep my head silent, because I have a ground that is positive, so I don't have to put any more positive things into it. That's really cool. Yeah. It's so interesting to hear, because I think that a lot of athletes really have to work on their mind game, Yeah, and if you already have it. I think that is my absolute strength, my mind. Yeah. But if there are people listening right now Yes. Who don't have it, Yes. is there anything that you can suggest them? Maybe some tips? Yeah. What to do? Like, tell yourself that you are good, that you are enough, and just trick your mind, even if you don't believe it yourself, trick your mind into believing it, because the more times you say good things, the more it will go into your unconscious. Yeah. That's a very, very good tip. But before I finish, Yes. I still want to ask about the last your Swedish championships, Yes. because you led like it was. Did I get it right? It was minus 27. Yes. And your opponent Henrik Hagman, Yeah. he was second by minus 17. 19. So 19. Yeah. But that's still a huge difference. Yes. Like, I think like there are a lot of people asking like, how is it? It's still the mindset. Yeah, it's the mindset for the most part, and I am usually good in tight technical courses, so this is not my type of course. But yeah, we played Ole Disc Golf Center in Sweden, one of the best like surroundings we have, and we played yellow, white, and the first round I shot boogie free -7, which is good but not great. And the second round we played white, which is the harder course of the two, and I played -3 with a double boogie and a boogie or something, which is okay but not good. And then I shot the course record -10 on what is it? On yellow. And that was a course record, like I said. And I had the lead by 3 going into the final round, and I shot -7. I think boogie. No, it was with the double boogie and a boogie as well on the last round. So yeah, and the second place going into final round, he melted down. So he was not even in the top 5, I believe, at the end. So yeah, I gained one stroke off the first hole from a par during the final round. So they were not going for me, you know. And I caught some pace there. I had like
down after the first 4 or something. Yeah. I mean, you can practice, but the right mindset will get you to places, right? Yes, definitely. All right, so I will not keep you here any longer because I'm pretty sure you want to go wherever you are staying tonight, get some rest, or are you going to watch the ladies play? No, I will probably go home and rest. You probably will go home. Yeah. What are your calming down or loading off exercises? Is there anything that you do? No, like some not really. Rituals? No, not really. No rituals? No. You just go all in? Yeah. I like you. I wish I was born in Sweden at the same place or same time as you. You make it feel so easy. But seriously, good luck to you. Thank you, Sandra. I'll seriously be rooting for you, not only in here, but overall. And I hope to hear some spectacular things from you. Seriously. Yeah, good luck you. and keep the mentality for you. sure. Thank Oh, you. but before I let you go, Yeah. I would like you. You can actually choose which color would you like to sign. There are. Yeah. I can sign that one. This one? Yes. Sure. I like blue. Blue is also my favorite color, so well chosen. I'll take this. Yeah. And I'll go in Estonian really fast, et kõiki neid kettaid saate te, need lähevad kõik. This is very cool, super simple, super cool. Need lähevad kõik loosi. And I will ask you to do one other thing. I will give you this, and I will just give you one thing. Or just say one thing. Do a trick. A trick? Do a trick. A trick with this one? Yes. I can't do tricks. Yes, you can. You can do. See? Almost. You can grab it. Nii see elu käib. Try it. Oh, come on. You just did -12 here. I can't do it. See, what you're doing right now is pretty cool. Okay. See, that was pretty cool. That's enough. That's enough. Thank you so much for joining me today, and good luck for tomorrow, for sure. It was a pleasure. It was a pleasure was mine. Nii viisakad, sõbralikud inimesed, see on lihtsalt võimas näha. Aga nüüd, sõbrad, meil on sportlastest, on siin olnud pikalt sportlastega juttu. Me käime nüüd natuke ringi ja vaatame, mida ja keda me siis seal raja peal või siis ala peal näeme õigemini. Nõndaks, ja üks asi veel, mis ma tahtsin öelda, on see, et naisi täna meil siin selle pingi peal oli üsna vähe, sellepärast et pro-naised on just rajale läinud. Mulle tundub, et Kristjan Tatar vist peaks olema täitsa seal raja peal praegu koos teiste Eesti prodega. Lähme vaatame ringi, mis me siit ala pealt siis leiame. Pst. Ja samal ajal tuletan teile meelde, et meil on ikka veel jätkuvalt käimas loos, ehk siis kui te tahate võita neid üliägedaid autogrammidega kettaid ja pileteid, 5 päeva pileteid siia lauluväljakule ja ka ühte VIP-piletit, siis andke kuuma. Pange alla kommentaaritesse, mis te arvate, kes on see Eesti naine, kes lõpetab täna kõige kõrgemal kohal. Nii, ja kes meil siin on? Mis meil siin on? Meil on siin siis võistlusala, siin saate näha. Siit visatakse esimene vise, see on esimese holy tee ala. Pealtvaatajad kõik väga kenasti seal elavad kaasa, eks ole, siia saab vabalt tulla päevitama, päikest võtma, praegusel hetkel päike ära läinud, hommikuti on super hea. Siin on meil Sportlandi boks, kus saab endale head paremat soetada, ja siin on ka Prodigy siis diski müük, kui niimoodi võib öelda. Lähme käime piilume korra, mis meil siin on. Tervist! Mida härrad ostavad? Tahtsin tegelikult osta turniiriketast, aga ei ole aeglasemaid kettad alles enam. Aga midagi veel on alles? Mingid on, aga mul see on olemas juba. Ai, kurja. Nii, aga siin on ju kettaid on nii palju. Millist siis, kas siit annaks ka midagi ägedat valida endale? Kindlasti leiab igast ägedat asju, et mina ise Prodigy'ga väga ei mängi, et ma niimoodi soovitada ei oska otseselt.
seda oskab kindlasti ära siin leti taga paremini, aga noh, siin ilusaid kettad on igast värvides, et selles mõttes leiab endale igaüks vastavalt seda, mis talle meeldib. Et mina tahaks lihtsalt koondise allkirjad kokku koguda ühe ketta peale, mis on heledat värvi, nagu et oleks näha ka. Kuule Siim, aga räägi, miks sulle discgolf meeldib? Mis sind discgolfi juures hoiab? Mulle meeldib, et see ei ole nagu nii otsekohane, et kui võtad näiteks jalgpall või korvpall, et lihtsalt peksad välja edasi-tagasi ja lihtsalt mängi on. Ja mulle meeldib metsased rajad, et siis kui sa pead natukene vigurdama kettaga ja mingeid asju tegema, et see on nagu teeb huvitavaks selle. Ja mul on alati õnne ka ja siis need lucky kicks on nagu hästi süke, mis tuleb hästi palju mängu nii-öelda, et kui viskadki metsa poole ja tuleb läbi täiesti tiheda metsa tuleb välja, siis on küll ikka teine feeling nagu täiesti, et seda on nagu raske sõnadesse panna või millegi muuga võrrelda näiteks, ma arvan. Mis sa tunned, mis sind selle mängu juures kõige rohkem arendanud on? No mind ennast, ma arvan, et mul see mentaalne pool on suhteliselt tugev, et ma nagu aktsepteerin, mis juhtus näiteks, on ju, et mul see ei aja tihtipeale närvinud, et osadel mängijatel on hästi raske see recovery nii-öelda sellest. Ja see on nagu ka reflektinud teistes elualades, töö juures näiteks on, et kui probleemid tekivad, siis on niimoodi, et okei, aga mis me teha saame, et nagu sul ei ole midagi, et see probleem on olemas juba, on ju. Ja seda see on discgolfis ka tulnud, ma arvan, et see on kõige nagu suke üldisem võib-olla, aga ma arvan, et see on päris kasulik. Kas see on lihtsalt tulnud või sa oled kuidagi seda harjutanud või teadlikult treeninud? Ma arvan, et natuke mõlemat, et oleneb natuke inimesest ja natukene oleneb siis ka, ongi see, et kuidas sa reageerid asjadele, et ma olen natukene ka kuulnud ja näinud ja lugenud, on ju, et see, mis on juhtunud, sa ei saa seda muuta enam, on ju, et kuidas sa reageerid sellele, määrab kõik selles mõttes, et ja see ongi see mentaliteet, kuhu ma nagu üritan minna selles mõttes, et ja see ongi nagu, siis juurutanud seda nii-öelda veel rohkem, et alguses on ju, ei tule välja ka kellelgi väga hästi, et siis tekib seda frustratsiooni nüüd rohkem, et lihtsalt ongi suke, et aga järgmine vise tuleb parem ja let's go. No kuldsed sõnad, no täpselt nii. Aga enne seda, kui ma lähen raja peal edasi ringi käima, mis sa arvad, miks inimesed peaksid tulema siia vaatama, sest et me oleme siin täna ja me oleme siin ju 5 päeva. 5 päeva? Põhimõtteliselt, jah. Ma arvan, et kõige ägedam on vaadata mingeid raskemaid ja kitsamaid radu, kuidas profid mängivad, et ise käid ka mängimas, tead küll, kuidas ketas lendab alguses, et aga kui sa proovid nüüd vaadata, kuidas need profid seda viskavad, siis tekib see vau-efekt on ikka päris suur, et mõtledki, mis sinu jaoks kõige raskem on näiteks, et mõnel on otsevise raske, mõne jaoks on üleminev, ehk siis läheb valele poole ketas, valid sukse raja, lähed kas või sinna äärde ja vaatad mitu pooli järjest ja siis imetled lihtsalt, et mis sulle nagu meeldib, et minu arust süke vise, mis ketas läheb nagu valele poole nii-öelda, siis tagant käega viskad siis paremale poole, on kõige ilusam vise siin mängus nii-öelda, et siis kui sa seda nagu lähed vaatama sinna, siis tekivad sellised külmavärinad peale, vaata, et see ongi nagu see, mis igaüks peaks nagu leidma endale, et mine vaata natuke ja naudi ja soovitan, et proovige tiialade juures olla ja vaadata, kuidas mängijad viskavad, mitte kuhu ketas maandub, et see on nagu huvitavam veits, et kuidas nad viskavad, natuke tehnikat, et mina mäletan ka kuskil 5 aastat tagasi, kui oli siin suurvõistlus viimane kord, kus olid need maailmaprofid olid kohal, siis me käisime samamoodi et ringil, et selle taga kaasas neil vaatasime, kuidas nemad viskavad, et hoopis teine tunne on nagu vaadata, et nagu oma sõpradega käid on, mõtled, et kes me oleme, nagu, kuidas me viskame, et miks see nii teistsugune on või miks ketast nii teistmoodi lendab, et see ongi nagu see, mis ma arvan on huvitav nagu. Väga äge, aitäh sulle ja naudi päeva, imeilus päev tõesti, no come on, ei saa olla midagi paremat. Ja no ma loodan, et kuskilt äkki leti alt sa ikkagi saad oma ketta ka. No super, ikka tasub käia. Räägi inimestega on selle asja nagu. Jõudu, me lähme, käime, tutsame edasi natuke. Jaa, jõudu on vaja, teate tõesti. Nii, aga mis meil siin veel on? Inimesed siin istuvad, tiksuvad. Mõtlen, kelle juurde me võiks minna. Vaatame. Oho. Igatahes, kui te mõtlete, et ei tea sellest discgolfi spordivärgist väga midagi, siis tõesti, tulge siia, vaadake, siin saab õppida, siin saab süüa juua, väga mõnus atmosfäär ja inimesed on väga viisakad. Nii, aga tead, lähme teeme siukse triki, et lähme käime, vaatan korra. Tahtsin minna harjutuskorvide juurde, aga seal ei olegi enam kedagi. No täitsa lõpp. Lähme siis tagasi. Lähme käime tagasi. Vaatame, kelle me üles leiame. Nii, me leiame üles kohe Mattias Vuti, kes on üks võistluse peakorraldajatest. Ja Mattias Vutt, et ta ei jookseks ära kuhugi. On meil siin. Tere, sul on väga uhke skuuter ja mingi huvitav bodypack. Mis värk sellega on? Pooleldi ment.
nii ongi. Kuule, räägi, kuidas praegu läheb? Ma siit poole silmaga vaadates tundub, et rahvast tuleb aina juurde ja inimesed on kõik rõõmsad, õnnelikud. Kuidas see läbi korraldaja silma tundub? Praegu tundub väga ilus, ilm on mõnus, inimesi tuleb kogu aeg juurde. Varsti läheb naiste feature card peale. Loodame siin raja ääres, ma arvan, 1000 inimest kindlasti näha. Piletimüük on tore. Ma ei tea, kõik on hästi. Miks inimesed võiksid siia tulla? Sest sellist discgolfi üritust ei ole mitte kunagi Eestis tehtud ja ma väidan ka tegelikult maailmas, et see rada ja see koht ja see tiim ja need inimesed ja see kõik on väga vinge. Sest ma tahan tõesti öelda, et me tegime päris mitu intervjuud siin prodega ja kõik ütlevad, et vau, et see on tõesti maailma tasemel üritus, mida te siin olete kokku pannud ja see pole olnud nagu väga selline teepidu teil siin, et siin on ikka päris korralikult väljakutseid olnud. Mis sa ise tunned, et on viimaste päevade jooksul olnud mingi siuke hetk, mis nüüd on tegelikult laabunud? Magamatus on see põhihetk, ma arvan, et siin on inimesed ikka väga vähe maganud, et see põhikorraldustiim on siin, ma arvan, 3 ööpäeva jooksul mingi maks 10 tundi saanud magada, et see lihtsalt mingil hetkel on need sellised äravajumise momendid, kus tuhhi üleval hoidma siin Delfi kommentaariumis, keegi ütles, mis eestikeelne sõna see tuhh on, aga siis tervitan seda Delfi kommentaariumi inimest, kellele ütlen veel kord tuhhi üleval hoida. No nii, keda sa järgmisena, kas sa ootad Kristinit või lähed kedagi teist ka veel vaatama? Ma lähen oma elukaaslasele vastu, et ta tuleks siia. Ma ootan väga Avelisi lihtsalt, ma ei ole teda põhimõtteliselt, ma ei tea, kui kaua aega näinud, nii et ma ootan teda ja siis Kristjan võib listis järgmine olla. Davai, Avelis, sind väga-väga oodatakse. Jõudu sulle, Mattias, väga head tööd teete, pole midagi öelda. Pange täiega. Muidugi, me lähme käime vaatama natuke ringi, äkki leiame veel mõne inimese. Nii, siin on noormehed, kes jälgivad tänast võistlust. Miks siia tulite? Sõbrad mängivad kõik. Nii, kes sõbrad mängivad? No üks ja siis kõik teised ka. Kõik teised, jah? Okei. Sellised sõbrad, aga tõesti, sõbrad mängivad. Mis mulje on sellest rajast ja üldse tänasest päevast olnud? Mingi 5 minutit on, ma veel täpselt ei tea, aga tundub väga äge. Aga siis oled discgolfi mängija ka, mängid metsas käid? Ja 10 aastat umbes olen ainult mänginud. Kõigest? Miks sa seda teed? Lõbus on. Lõbus aega veeta sõpradega ja ma ei tea. Mis vise kõige paremini välja tuleb? Õnnestunud vise mingi, no tagant käib ise pigem. Okei, ja mis on Eesti parim rada? Elva. Väga hea vastus. Ja viimasena küsimus, kes Eesti naistest täna kõige kõrgemal kohal lõpetab? Kristjan. Arvad, jah? No, tean. Davai. Aitäh sulle kommentaaride eest. Läheme äkki vaatame, saame veel mõne inimese kätte, kes meil siin on. Ohoho. Siin on, ma näen, et lähenen inimesed põgenevad. Nii, mis meil siin on? Aha. Hello. Czech discgolf team. Yes. You were playing? Yes, I am. So how is it going? I shot 5 down. I'm still in the mix and it's okay. 5 down is very good. How is the track? It's interesting. It doesn't really fit to my game because it's very technical, but I keep fighting and yeah, I'm gonna keep fighting and hopefully be in the top. So, and what's your favorite hole? Might be hole 18 because it's fun and we're throwing towards the stadium. It's very nice and you can see the sea actually. Exactly. Are you learning something from the leaders right now? Yeah, I played with Niklas. He's not in the lead, but I think he's one of the favorites, so it was fun watching him. Yeah. All right. Good luck to you. And by the way, how are you enjoying Estonia? How do you like Tallinn? Yeah, it's amazing. It's such a nice town, and the old town is great. Yeah, I have a very good time here. All right. Good luck, and we'll be rooting for you. All right. Enjoy. No nii. Seal on veel, kelle me veel leiame? Sõbrad Lätist. Lähme tõmbame nemad ka korraks maha. Hello. How are you? Nice. Are you playing? Yep. So how is it going? Decent. What does it mean, decent? -3. That's pretty good. It's a very hard course, right? A lot of hobbies. Yeah, but how does it feel? Like if you would describe this course, what would you say?
Just try to not take bogeys and everything will be all right. That's a very good suggestion. And what is your game plan for tomorrow? Throw a bit smarter and yeah. Throw a bit smarter? What does that mean? It's a very good game plan. Not throw that hard and just throw more placement shots. Do you have a favorite hole on this course as well? Hole 18. 18? Yeah. A lot of people say that that's their favorite. Why? It's beautiful. And that's it. How far was your first throw here? Like 22 meters from the basket. All right, good luck for tomorrow, for sure, and enjoy Estonia. All right. No nii, sõbrad, aga ma arvan, et egas midagi, meil on täna olnud väga pikk päev. Mina lihtsalt tahan teile öelda aitäh, et te vaatasite. Kui te vähegi veel mõtlete, et ma ei tea, kas tulla või mitte tulla, tulge, elage kaasa Eesti spordile, Eesti discgolfile. Imeilus ilm, ma arvan, et see kestab ka läbi kõigi järgmiste päevade. Kui mõtlete, et ma ei tea, ei taha üksi tulla, ärge muretsege, te pole siin kunagi üksi, siin on väga palju inimesi, võib-olla leiate endale mõne uue sõbra ka, aga võtke sõbrad kaasa ja tulge vaadake, sest et tõesti nii nagu pealtvaatajad ja sportlased ise on öelnud, et väga lahe rada, väga äge on kaasa elada, näeb kõike ja kes teab, võib-olla õpite ka midagi uut. Minu poolt tänaseks kõik, aitäh teile! Olge täitsa, kommenteerige veel siia alla, sellepärast et juba homme hommikul loosime välja siis auhindade võitjad ja kes teab, võib-olla need võite olla teie. Nii et mis te arvate, kes on tänane Eesti parim naisdiscgolfar siin sellel rajal? Kommentaar alla. Aitäh kuulajatele, vaatajatele, et te olite meiega ja järgmise korrani. Bye! Sportland, Be First podcast.